بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншаллахӀ, хаттар-жоп аьлла рубрика дӀахьур ю вай, хаттаран жоп луш. ТӀаккха вистхила лууш верг вист а хуьлуьйтуш. ТӀаккха аса ботт чохь вай хаттаран билгалъяьккхина йолу ботт чохь долуш долу хаттарш дӀадоьшур ду шуна, тӀаккха YouTube чохь долуш долу хаттарш а доьшур ду шуна ас. ТӀаккха шайна вистхила лууш верг вист а хилар, и кхо агӀо хир ю-кх вай. БисмиллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Саид-Ӏали, ваза цигахь муха Ӏаш ду шу? АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам, баракаллахӀу фик, машаллахӀ. Могуш дуй шу, маьрша дуй? АлхьамдулиллахӀ, маьрша ду, могуш ду, Делан къинхетам бу. Дала дика, Дала дика. Ӏалаш ду. Дала беркате йойла эфир. АллахӀ реза хуьлда, баракаллахӀу фик, машаллахӀ. Велира салам, машаллахӀ. Так, бисмиллахӀ. YouTube чохь хезаш вуй те, адам хезаш дуй? Ӏумар, хезаш дуй, адам? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. МашаллахӀ, АллахӀ реза хуьлда, баракаллахӀу фик. Всё. Яхьа йолар ю-кх, иншааллахӀу рахьман. Всё, АллахӀ реза хуьлда, бай. Так, хаттар ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Дуьххьара тахана вай эфир йолаелла, уггар хьалха вай тахана беттаза гина, вай Зулхьиджа бутт тӀекхаьчча, алхьамдулиллахӀ, сийлахьчу АллахӀ Дала беркате бойла, сийлахьчу АллахӀ Дала хьаж дечаьргара хьаж къобалдойла, гӀурба дечаьргара гӀурба къобалдойла, тӀаккха Ӏамал ечаьргара сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏамал а къобалйойла, вайн ма-хаарий, и тӀедогӀуш долу 10 де сийлахьчу АллахӀ Дала кхоьллина долуш денош юкъера уггаре 10 деза де ду кхуьрш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, окху 10 ден чохь йина йолу Ӏамал уггаре а гӀолехь йолуш йолу Ӏамал ю аьлла. Деношна юкъера уггар гӀолехь денош ду кхуьрш. Буьйсанчу юкъера уггар гӀолехь ерг мархи баттахь йолуш йолу буьйсанчу ю, деношна юкъера уггар гӀолехь дерш шайн денош ду. И денош тӀекхаьчча шуна. Тахана дуьххьара буьйса ю Зулхьиджа. Вай ма-аллара, цхьа сахьт, ши сахьт, кхо сахьт хьалха хаам беана, и беттаза гина аьлла. Беттаза гина, то есть Зулхьиджа беттаза гина аьлла, хаам беана, тӀаккха вайн билгал долуш дерг хӀун ду, вай яра тӀебогӀуш Зулхьиджа тӀекхаьчча хилча, вайн уже Ӏийд де билгал долу вайн. Ӏийд де, тӀаккха вай иштта дӀадахча, рузбан дийнахь хуьлу вай. ТӀедогӀуш долу рузбан дийнахьа, яра рузбан де доцуш, тӀедогӀуш долу рузбан дийнахьа вай Ӏийд де хуьлу вай. ТӀаккха цундела вайн ма-хаарий, и денош тӀекхаьчча уггаре чӀогӀа йолуша, уггаре билгал йолуш йолу суннат Ӏамалшаха иза такбир ду, вайн ма-хаарий. Такбир а, яра 10 де тӀекхаьчча дуьйна дахьа, и Ӏийд ламаз хан тӀекхаччалца, я Ӏарафа де дӀадаллалца, вай такбир дар суннат ду. Такбир дар суннат ду. Массо а хенахьа ламазаш тӀехь мухӀли чӀагӀдина ду иза. Вуьшта такбир дар суннат ду. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد бохуша, такбир дар суннат ду. И могӀучу хенахь, вочу хенахь Абу ХӀурайрас базар юкъе ара а волий, Абу ХӀурайрас, Ибн Ӏумарс, вайн ма-хаарий, мохь тухуш такбир деш хилла нахана дага а доккхуша кху деношкахь. Цундела и денош, денош Ӏамалли денош ду шуна. Шайн мел долу кхидолуш долу гӀуллакхаш дӀа а таттий. ТӀаккха хьаж дан ваханарг хьаж дан вахана, вайн ма-хаарий, хьаж бутт бу, хьаж а вайн ма-хаарий гӀурбан дийнахь хуьлуш ду-кх. доккха хьаж ду иза, иза Ӏарафа ди, иссло ди ду, цул тӀаьхьа итло ди, гӀурбан ди ду вайн ма-хаъара. И гӀурбан ди а хьажоша Ӏамал еш ди ду иза. Цунаха, тӀаккха вайн ма-хаъара гӀурба дан ният долуш волла, мус сих-сих до и хаттара, гӀурба дан ният долуш волла, хӀусамда вуй, урс хьокхур долу хӀусамда, я гӀурба тӀехь долуш волу саг эр ду-кх вай, урс цо ша ца хьакхахь а, и гӀурба тӀехь долуш волу саг, и гӀурба дан дагахь а иза валехьа, цунна мас а, мекх а, чо а дӀабаккха ца магар а, тӀаккха мӀара дӀаяккха ца магар а деана Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис чохь. Цундела иза лардан деза ша гӀурба дан лууш волу саго. ГӀурба дан лууш волу саго, хьаж дечо иштта-уьшта а лардо иза, гӀурба дан лууш волу саго, иза хӀусамдена тӀехь ду шун, берашна тӀехь, зудчунна тӀехь дац и хӀума. Валлаху аӀлам. Иштта хьал ду, цундела вай и Зулхьиджа денош доладелла шуна. Зулхьиджа денош марха кхабар, Къуръан дешар, зикр дар, Дела хьахор, ламаш дар, суннаш тӀехь савалар, и мел йолу Ӏамал Аллахьна дукха езна Ӏамал ю шуна иза. Аллахьна дукха езна Ӏамал ю иза. ТӀаккха и муьлхха и Ӏамал елехьа а, и Ӏамалха, Ӏамал йолуш йолу муьлхха шена дукха езаш ерг хуьлийла иза, я меллиг цхьаьна ийна хуьлийла иза, шен ма-хиллара къахьоьгу-кх бусулба сага оха деношкахь. Бусулба саг, масала, мархи баттахь 10 ден чохь къа муха хьоьгу вай? Лайлатул-Къадр лацарш, масалан, бан вай. Иштта сийлахьчу Аллахь Дала кхоьллина долу деношах уггар деза 10 ди ду-кх хӀара, 10 ди. Исс ди эр ду-кх вай, хӀара хьалхара дерриге и Ӏарафа ди дӀадаллалц эр ду-кх вай. Цул тӀаьхьа дерг уже вайн ма-хаъара Ӏийд ламаз ду, Ӏийд ди ду. Иза вай даздеш деза ди ду. Иштта хьал ду окху деношаха доцца аьлча, тӀаккха цу гондахь а дуьйцур ду вай хаттарш а, цу гондахь хилахь вай хьалха а дийцина эфир йинера вай хьалха шарахь а, суна хьаятара цу хьокъехь лаьцна. Иза юха а, юха а и хаттарш массо а хьаоьхуш хуьлу уьш, цундела иза калдоккхуш хьал дика ас. Баракаллаху фикум, Аллах реза хуьлийла шуна. Сийлахьчу Аллах Дала къобал йойла Ӏамал. Вайн ма-хаъара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина-кх и Ӏамалшаха, масала, марха кхабар, Ӏарафа дийнахь марха кхабар, хьаж деш воцучунна дӀадахана долу шарра, дӀадахана долу шарра къиношна гечдо цо аьлла, цхьана шарна дина долу къиношна гечдо цо аьлла. Цундела и яра денош деза денош ду шуна. Шарахь цхьа Ӏузбе догӀуш дац шуна, сийлахьчу Аллах Дала вайна яйчул заманаш юй, ниӀмате заманашах зама ю шуна яра. Аллах Дала вайгара Ӏамал собар деш, вайгара къахьегар собар деш денош ду шуна ерш. Аллах реза хуьлийла шуна. Брат, вопрос, можно ли, не в тему, может быть, можно ли ходить в спортзал, где присутствуют девушки, бо при тренажерный зал, бо так как тренажерных залов, где нет девушек, нету. Но в такой зал нельзя ходить, в такой зал нельзя ходить. Как ты будешь с девушками тренироваться просто? Со стороны посмотри на себя, тем более, если ты человек, обладающий бородой, там, не знаю, или же признаками религии. ТӀаккха нохчо вац, ца ас нохчо хир ву, хӀа, ву нохчо ву блэк. ТӀаккха зудбераш царний тренировке мегаш дац. Я зудбераш царний зал чу лела мегаш дац. Я зудбераш долчул зал чу ваха мегаш дац. Мухли уьш ша цу чухьа, цара тӀедоьгӀна долу духар вайн массарна хууш ду муха хуьлу. Ткъа сийсаз духар хуьлу цара тӀедоьгӀнарг, цхьа цӀермат духар хуьлу цара тӀедоьгӀнарг. ТӀаккха и ца доьхча а боху вай, цул шуьйра хӀуманаш йоьхча а, и зудариш болуша, зудари болуш йолу зал чу ваха мегаш дац. ТӀаккха я ша ослунгахь зуда ю цу чу яха ца мегаш ерг. Амма, масалан, тахана вайгахь долуш долу хьолашкахь хьаьжча, тахана дукхах болу нах керист махкашкахь Ӏаш хуьлу, тӀаккха цу чохь а зудчуьнга хӀума олийла дац. ТӀаккха цхьа Делан къинхетам бу бусулбачу махкашкахь, масалан, бусулба махкашкахь, и мел чӀогӀа цигахь гӀийла бусулба нах хилча а боху вай. Мел чӀогӀа гӀийла бусулба нах хилча а, алхьамдулиллахӀ, и хӀума ларлуш ду вайга. И хӀума ларлуш ду вайга, цхьа сийцарна доьзна долу хӀума ларлуш ду Делан къинхетамца. Цундела лохчун карайо. Лохчун карайо, ткъа зударшна юкъа дӀа а гӀуьттина, цара юхасеттош хьо, хьоьга тренировка ялар яц. Цундела хьо тренировке воьдуш ву цига. Ткъа цундела и хӀума лардан деза, шен сий лардан деза, тӀаккха шен бӀаьргаш лардан деза, вайн ма-хаъара, дегӀо зина ма-дарра, бӀаьргаша а зина до. лергаш а зина до, куьйгаш а зина до, когаш а зина до, Делан Элчано ма-аллара, алейхиссалату. Бехке меттиг ву и ша мел дерг тӀечӀагӀдо могӀур тухий. Цундела бусулба сага шен дегӀ лардан дезаш ву. Фитанаха генавала везаш ву бусулба саг. Ара а ваьлла, ас арахь прогулка йи, метте турник тӀе гӀо, масалан, цо тренажерный зал чу хьо ца вахча, цигахь галдала хӀума дацара. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. ЧӀир йитар ду гӀолехь я ца йитар ду, масала, ваша вийна, Дела реза хуьйла. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Баракаллаху фик, Аллах реза хуьлийла. Сийлахьчу Аллах Дала хьахдина дерг Къуръан чохь: «في القصاص حياة لكم». Сийлахьчу Аллах Дала билгалдинарг хӀун ду, вайна дахар дуй, дахар. Оцу чӀир екъарехь вайн дахар ду аьлла. ЧӀир екъарехь дахар ду аьлла сийлахьчу Аллах Дала. И хӀун бохург ду тахана, масала, ахьа а юьту иза, кхечо а юьту, кхечо а юьту иза, йита йолаеллачул тӀаьхьа и гӀуллакх эрча долу. И гӀуллакх эрча долу, тӀаккха и гӀуллакх эрча даьллачул тӀаьхьа адамиша пусар ца до, вовшах цӀийна пусар ца до. Цундела Аллах Дала, аша вовшах чӀир йоькъуш хилахьа, аша барт хоттуш хилахьа, шу цӀий Ӏийнар дац шуна аьлла Аллах Дала. Цундела барт хаттар гӀоли ду цхьа а шеко йоцуш. Барт хаттар до. Я цӀий чу дерзадо цо, я цуьнгара дият хьаоьцу цо. Дият хьаэцара чӀир екъар ду. Дията, вайн ма хаари, выкуп ю-кх иза. Выкупа, масалан, 100 эмкал. Цхьана сагаха, бусулба сагаха, боьрша сагаха, 100 эмкал йогӀу вай динехь. Зудчун, зуда юьхьа 50 эмкал йогӀу. Зуда йийча. ТӀаккха иза сийлахьчу Аллах Дала гӀоттина низам ду. Аллах Дала гӀоттина низам ду, и цундела иза чудара гӀоли ду. ТӀаккха, масалан, йита езаш меттигаш хила йиш ю, масалан, доккхо зулам далар кхераш, я, масалан, и дов саца сацар кхераш, я, масалан, цхьа Ӏедал царний цхьа агӀо гӀуьртина долуш, масалан. И иштта цхьа чудалаш иза ца хилча, иштта меттехьа, и дият, масалан, хьаэцна дӀадерзадар гӀоли хир ду иза. Ну, ша ослунгахь вай ма-аллари, и чуда дезаш ду иза. Аллах Дала хьаха ма дарри, валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. У меня к тебе вопрос был. Что делать, если я не могу проснуться на утренний намаз? От такого я всегда делаю намаз. От такого я всегда делаю намаз, как пропущенный был. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша Ӏуьйра ламаза ши хеннахь далаш дацахьа, хьалагӀатталуш вацахь, бахьанаш лело деза бусулба сага, дӀа ца вуьйшуш хуьлийла иза, и хьалхе дӀа вуьйшуш хуьлийла иза. Хьо, масалан, хьо шиъ даьлча дӀа вуьйшуш, хьо гӀатталур вац дерах, масалан, хьо хьайн дегӀ довза а девзаш, 2 сахьтехь, 3 сахьтехь наб бича хьо хьала ца гӀотти хууш, хьо дӀа вуьйш бакъо йолуш вац. ХӀуъа дина, дӀа ца вуьйш Ӏуьйра ламазе собар дина дӀа вуьйш веза. Я цхьаъ вахьа хавина, хӀусамнана хуьлийла, йиша-ваша хуьлийла иза. Вахьа хавина, ахь къахьега деза, хӀуъа дина и ламаз дита ца дита. Хьажалахь, будильник оттадойлахь, я цхьаъ сацавойлахь, я дӀа ца вуьйш, я хьалхе дӀа вуьйш бахьана леладойлахь. И кху и бахьана лело дезаш ду тахана. Хьо ахь ледарло йича, хьо ахь Ӏуьйра ламаз юьтур ду дера. Хьо Ӏуьйра ламаз юьтур дуй хууш дӀа вуьйш яц хьан. Ӏуьйра ламаз юьтур дуй хууш дӀа вуьйш яц хьан. Цундела, я хьалхе дӀа вуьйш, масалан, 10 ма даьлла, Ӏуьйра ламаз ма дина дӀа вуьйш, я 7, 8 сахьтехь наб бича хьалагӀоттур волуш, масалан, лар тӀехь волуш волу саг 6 сахьтехь, 7 сахьтехь наб бича хьала ма гӀотти, масалан. ТӀаккха ца гӀотта олу-кх цо, масалан. Ца гӀоттуш, там, тӀаккха кхин а хьалха дӀа вуьйш веза. Мергаш ламаз дӀа вуьйш веза. Масалан, мергаш ламаз дӀа вуьйш, 2-3 сахьтехь наб бича хьалагӀотти, Ӏуьйра ламаз, цул тӀаьхьа шен кхин дӀа вуьйжур ву иза. Я, масалан, собар дийр ду цо. Уггар аттаг собар дар ду, Ӏуьйра ламазе кхаччалц собар дина, шен Ӏуьйра ламаз дина дӀа вуьйжур ву иза. Уьш пропущенный, масалан, дуьсу-кх цунна ламаз. Олу-кх вай, дуьсу вай цунна ламаз. И дуьсахь нагахь санна, и цунна пропущенный хир дац. Наггахь дисина долу ламаз дуй, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, ламаз вижен виснехь, ламазан вижен виснехь, я дицделлехьа, цунна каппарат, цунна искупление, иза дага ма деанехь, я сама ма ваьллехь дар ду аьлла Делан Элчано. Кхин каффарат дан а дац шуна цу ламазан аьлла. Цундела шен дага ма деанехь, я ша сама ма ваьллехь, ламаз йичхьана ваьлла, иза доькъуш дан дезаш дац иза. И доькъуш лоруш а дац иза. Иза цунна гергахь шен хеннахь ду-кх иза. Вицволу сагана а Дала гечдеш ду, вижина висинчунна а Дала гечдеш ду. Амма Боху иза. ТӀаккха хӀун яра иза? Ну, дукха болчара массара а кхо ди, ялх ди, короче, кхо бутт ди бохуш иштта. Сацар и муха хета хьуна, Сайд-Ӏали, дан йиш юй и доцу аьлча, цӀа ван ниет ду сан, допустим, иштта сайн и поблажка йиш юй сан, к примеру, хьуна муха хета, брат? Баракаллаху фик, ахи. Делахь, ахи, иштта меттиг юй аьлча, Ӏелимнаха аьлла, иштта меттиг юй аьлча, меттиг ем ю иза. ТӀаккха цхьацца хьалха сахьабаши Ӏамалш юкъахь Анас ибн Малик ву моьтту, со Шаме вахана ши шо даьккхина, масалан. Вуьшта тахана адам цхьанхьа дӀа а дахана, цхьа мацахь цунна цӀа даха ниет дара аьлла, я юхадерза ниет дара аьлла, мусафир ламазаш деш лелар дукха болу Ӏелимнаха магош дац. ТӀаккха вай ма хаъара, диъ мазхӀабехь дерг а, и адам цига, масалан, цара-м диъ де аьлла, дукхах болчара. Диъ де аьлла, диъ дийнал и сов волуш валехьа, цунна гӀуллакх сов долуш делехьа, цо шен ламазаш дийр ду аьлла. ТӀаккха иза дукхах болу Ӏелимнаха олуш дерг ду. Цхьа иштта тӀетовжа йийла, масалан, меттиг юй цига Ӏаш, ем ю иза, но гӀийла ю-кх иза. Аллаху аӀлам. Масалан, шаршкахьа, тахана Европе дӀа а вахана, шен ВНЖ хьаэца, гражданство хьаэца, массо хӀума хьаэца. Шен квартира снять дина, шен расположиться дина, до поры до времени шен вехаш волу саг, иштта бехаш болу нах а тахана, церан бераш даккхий хилла, зуда яьллачу зуда яьлла, маре яхаш, маре яхана, масалан, бах вай. Цундела иза а мусафир вац, иза а мусафир валехь ца хаза, хӀунда вай мел дерш мусафирш хуьлуш ду кху дуьнен тӀехь. Цундела ша мусафир а сийлахьчу АллахӀ Дала адаманна делла ниӀмат ду, новкъахь волчу хенахь а, хало йолчу хенахь а, тӀаккха цунна атта хилийта, цунна динехь, цунна дин леладан хала ца хилийта. Тахана шен паргӀат Ӏаш волу саг, шен чохь волуш, шен хӀусам чохь волуш, снять дина хуьлийла иза, я эцна хуьлийла иза, масалан, бах вай. ТӀаккха я цӀа ваха тахана кхана пала йоцуш Ӏаш волу саг, тахана мусафир, Аллаху аӀлам. Иза муха дийча гӀийла ду иза. Делахь а гӀийла ду-кх иза. Хир ву, да, Ибн Таймия хир ву, там, Анас ибн Малик хир ву, кхин верг хир ву, деанам хир ма дай иза тахана шена удобно дерг выбирать дан йиш йолуш ма дац и вай. Тахана вай нийса дерг харжа дезаш ду, ламаз царна доьзна хӀума ма дай иза. Тахана ламаза вайн ма хаари, хьалхара шахадат дӀадаьллачу де хьалхара бӀогӀанах бӀогӀа бу, ислам динан бӀогӀа бу. Ткъа цундела и хӀума кхераме ду иза. Кхераме ду цунна царна ловзар. ТӀаккха тахана муххале а цхьа подстраховаться дан дезаш ву бусалба саг. Шен Ӏибадат гал ца далийта, шен ламаз гал ца далийта. Иза атта дерг, шена дезаш дерг, шена удобно дерг выбирать дан вай йиш яц. Иза гӀийла ду-кх иза, чӀогӀа гӀийла ду. Аллаху аӀлам. Тахана шаршкахьа, тахана шен цӀа ваха, мацахь цӀа ваха ниет дара бохуш. Иза дукхах болу Ӏеламнаха къобалдеш хӀума дац иза, валлаху аӀлам. Всё, понял, Сайд, Аллах реза хуьлда. Аллах реза массарна хуьлда. Ша ахлул хьадисо толош дерг хӀун ду? Хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏеламнах буй. ТӀаккха цхьа мазхӀаб дай боцуш, хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏеламнаха толош дерг, тахана хьо цхьанхьа дӀаваханий, и диъ-диъ ца дуьйцуш, хьо цхьанхьа дӀавахана, хьо цхьа, масалан, лечение дарба дан вахана, хьо цхьанхьа шабашке вахана, хьо цхьанхьа вагон чу Ӏаш ву хьо. Я цхьа, ну, временно вахана-кх хьо тахана, хӀинца, не знаю, бутт, ши бутт, кхо бутт там. Хьайн цхьа гӀуллакх чекхдаллалц эр ду-кх вай, цхьа гӀуллакх чекхдаллалц хьо вахана хилча ша ду иза. Иза мелла чӀогӀа ду. Иза мелла чӀогӀа ду. Хьо сецаш вац хьо цигахь. Однозначно сецаш вац. И хьайн гӀуллакх чекхдаллалц Ӏаш ву хьо цигахь. Хуьлийла хьан дешар, хуьлийла хьан там лечение, хуьлийла хьан, хӀун олура цунах, шабашка, масалан. И цхьа квартира снять а йина, цхьа расположиться дина Ӏаш вац хьо, масалан. Цхьа чемоданный хьолехь ву хьо, масалан. я цӀанахь вагон чу Ӏаш ву хьо, масалан, шабашкехь. Иштта долу хьолехьа мусафир хилар ша ду иза. Иза мелла чӀогӀа ду. Амма шаршкахь Ӏаш, я цӀанахь дӀа а вахана кхечу махка Ӏаш волу сага, мацахь шен цӀа вахана нийят ду бохуш волу, и цуьнан царна, может, эделла хила а мега церан иза. Оцу хӀуманна царна мел дан эделла хила а мега церан иза, дуй, и бохучара. Валлаху аӀлам. Сайд-Ахьмад, цхьана баьхкачу недан ВНЖ хьаелла яц. Ӏедало елла квартира ю, хӀун яра иза, подвешенное состояние, или тӀаккха мусафир хуьлий цунах, иштта, к примеру, ас ма Иштта, да, иштта хилча ша ду иза хи. Подвешенное состояние олуш, цӀа воьду, ца воьду ца хууш, къобал во, ца во ца хууш. Хьан листагӀ, йист яьлла а йоцу хьолах, масалан, бах вай. Хьо цхьа, масалан, гӀо а деана, ВНЖ яхна, Ӏаш вехаш ву, собар деш вехаш ву, ша ма дай иза. Иза, и цунна мусафир хьал ларийш ю. Амма тарвелла ваьлла волу сага, шаршкахь Европехь вехаш волу саг мусафир хир вац. Валлаху аӀлам. Сайд, кхин цхьа момент, Ну, цигахь цунна и ВНЖ ца луш йолу хан хьелахьа, цу юкъе догӀун, цу определённость цуьнгахь мел яц, хӀинций бохуш Ӏаш вуй иза? Я ло, ца ло, дӀавоьду, ца воьду бохуш Ӏаш валахь иза, масалан. Кхетий? ТӀаккха цхьаверг ВНЖ йоьхуш а ца хуьлу, масалан, хӀинца цхьа йолу махкашка Ӏан ехча яла а ца ло-кх иза, масалан. Да, иштта меттехьа иза мусафир хир вац, ша шен цхьа квартира снять дина Ӏаш валахь, масалан. Ша и сецца ву вац, и ду-кх цигахь коьртаг дуй цхьа. Подвешенное состояние, чемоданное настроение, уьш мусафирш ларийш ю. Амма вай ма-аллара, дукхах болу Ӏеламнаха хьахош дерг, мазхаб дай болуш болу, дукхах болу Ӏеламнаха хьахош дерг иза диъ де ду. ТӀаккха цо, масалан, ша диъ дийнал сов долий шен гӀуллакх, шен обратный билет долуш, кхидерг долуш воьдуш хилча, диъ дийнал сов долуш цунах мусафир ца хуьлу. Дукхах болчарна гергахь, валлаху аӀлам. Сайд-Ӏали, иза дополнение йир яра аса. ХӀинца мусафир вац бохуш, нах бац, хӀинца Европе хьабаьхкича, цхьа сийсара дегӀаца паргӀат волу нах. Кхетий, тӀаккха шайн вижарца, гӀаттарца, вахарца, варца. ТӀаккха царна гӀолехь дерг и ламаз иштта хила ма-деззара дӀадар гӀолехь ца олу царна шайн цхьа аьтто ца бохуш. Валлахь, иза гӀоле дерг да, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, тӀаккха мусафир волушшехь, ша новкъахь ца хилча, масалан, хьажалахь, новкъахь ша вацахь, то есть некъ хьош ша вацахьа, ламаз шен хен-хенахь деш хилла. Дац деш хиллехьа, шен хен-хенахь деш хилла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цо гойтург хӀун ду вайна, тӀаккха, масалан, хьайн хьоле хьаьжжина леладо-кх ахь иза, хьо мусафир хилча а бохург ду хьуна иза. Мусафир хьо хилча а, новкъахь ву хьо, тахана, масалан, тахана палатка тоьхна-кх вай. Палатка тоьхна Ӏаш ду вай, оцу меттехь Делан Элчано ламаз тӀе ца уьйзу цо. ТӀе ца уьйзу цо, дац доккху цо, дац дарам сецца ду мусафир волчун. Амма тӀе ца уьйзу цо. Цо хӀун гойту вайна? Ламаз деза хилар гойту, ламаз шен хен-хенахь дан дезаш хилар гойту. «Инна ссалата канат Ӏалал муъминина китабан мавкъута». ТӀаккха АллахӀ Дала шен хан-зама а тоьхна, тӀедожийнера боху ламаз, хӀора ламаз а шен хан-зама а тоьхна. Ткъа цундела вай коьрта, ша аслунгахь вай ламаз шен хенахь дан дезаш ду. Ткъа вай ахьа ма-баххара, тахана син паргӀат бу, дукха чӀогӀа тӀех сов паргӀат бу, цундела аттонаш лоьху наха, масалан. ТӀаккха цхьайолчу меттехь цхьа жимма неудобство хуьлу ламаз, масалан, араваьлча арахь дан ца лууш хуьлу, кхераш хуьлу, цхьа, масалан, къайлавуьйлуш хуьлу шен динаца, шен дин къайладоьхуш хуьлу, тӀаккха Европехь, кхечанхьа Америкехь, масалан, мелла а хало ду-кх иза, масалан. Даже Россияхь тахана гуш ду-кх вайн цара арахь ламаз деш волчунна тӀаьхьа сийсазвеш, тӀаьхьа лелош долу хӀуманаш. Цундела адамна цу агӀор лоьхуш хила мега и агӀонаш буй, хӀунда аьлча шена неудобно долу дела, ткъа мусафир ламаз деш хилча, шен паргӀат дӀалелар ву иза, миччахь шен ламаз тӀе туьйсуш дац деш, масалан, бах вай. Ткъа цундела и хӀуманаш, как бы, вай тӀех сов атто леха езаш дац, вай дан ма-деззара нийса дерг лело дезаш ду вай. Атта дерг ца лоьхуш, нийса дерг леха дезаш ду вай. Нийса дерг вайн карийначул тӀаьхьа, нийса долчун юкъахь атта дерг лахарх галдаьлла хӀума дац. Аллаху аӀлам. Европехь цхьа дин къайлахьоьхуш хӀума лело ца дезара суна. ХӀунда аьлча со вай дӀакхаьчча меттехь, и ламаз хан тӀекхаьчча, арахь делахь, хьо больницехь велахь, хьо мичча меттехь велахь, и сан ламаз ма охьа, сан ламаз цхьаьна де дац тӀе а веана, я Ӏедалчо, я гражданскийчо цхьа а ма ца аьлла соьга, цхьа а ца. Россия пачхьалкхехь ду иза, но хӀокху агӀор дац. Америкехь даьржина бу иза, Россияхь долуш ца ду, Европехь. Да, Америка, цхьа единичный случай, цхьа хилла цигахь, цхьа вообще проблема йолуш дац, цигахь любой меттехь ламаз деш цигахь. Цигахь юкъа Европе а. Иштта делахь мухли шен хенахь дан деза-кх иза. Баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. ДоӀа динчул тӀаьхьа Фатихьа ца доьшуш, салават деша мегаш дуй? ДоӀа динчул тӀаьхьа, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ДоӀа динчул тӀаьхьа Делан Элчано, алейхиссалам, доӀан суннат дуьйцучу хенахь, я доӀан догӀанаш дуьйцучу хенахь, эр ду-кх вай, догӀа аьлла-кх цо цунах. И догӀа дуй, и доӀа хьадоьллуш долу. Иза дӀадолочу хенахь Аллах хаставар, Аллах хаставар, алхьамдулиллах аьлла, Аллаху акбар аьлла. Аллах хаставар, элчан салават диллар. ДӀадолочу хенахь, дӀадерзочу хенахь. ДӀадерзочу хенахь салават диллар суннат ду ала мегар ду-кх. Делан Элчано, алейхиссалату, цхьана саго доӀа деш волуша, и дерзош, долош, дерзош, Делан цӀарца, элчан салаватца ца дерзийна-кх цо, истаӀджала хӀаза аьлла-кх цо, или Ӏаджила хӀаза аьлла цо. Яра сихвели аьлла. Яра сихвели аьлла. Цо дерзоша, долоча, дерзоша, Дела хьахорца, салават дилларца долийна доӀан жоп хир дара цунна аьлла. Цундела иза суннат ду. Фатихьат дешар деана дац Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, я имамашкара, я мазхабашкара деана дац Фатихьат дешар доӀа динчул тӀаьхьа. ДоӀа динчул тӀаьхьа, и доӀа дӀадерзоша вай ма-аллара, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах алар суннат ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сейдали, муй мохту. Алхьамдулиллах, Дела къинхетам, баракаллаху фик. Сейдали, хьажа, хӀинца хьаьжцӀа оьхуш, Ӏумрате оьхуш чӀогӀа хӀинца хӀера держина иза. Ӏумаха, цуьнан дика дари, алхьамдулиллах. Махрам воцучу зудчун яа йиш юй цига? ХӀуппица хуьлийла, цӀера махрам ца хилча шениг, гергара саг вала, мазалла. Дела, махрам ван а волуш, вай яа йиш яц, муха дийча тахана зудчунна хьаж дан йоьдуш хилча махрам веза. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ша Делах тешаш йолуш, къематдийнах тешаш йолуш зуда ара ма йолийла, шин дийнахь баллал новкъа аьлла-кх цо. Я цхьана дийнахь, буьйсанна баллал новкъа аьлла. Иза мусафир, муьлххачу сафаре боху ду иза, муьлххачу сафаре. Хьаьж далахь, муьлхха сафар тахана, хьаьж инзаре хала сафар ма ю. Сафар хиларан хӀумма а доцург ду, хьажиг хьаьжча. Хьаж дан йистехь боьрша саг воцуш, инзаре хала ду, соьга хаьттича. Инзаре хала ду. ТӀаккха цигахь хӀума лачкъо, кхидерг хуьлу, кхидерг хуьлу тахана, чувала веза, аравала веза, зуда тахана цигахь лела еза тахана, дӀаяхана, шен кхаа кӀирнахь. Цундела нехан махкахь ю мотт ца хаьа, иза чӀогӀа кхераме ду. Иза тахана цхьа а махьрам воцуш хилча, масалан, хьаж дан лууш хилча, махьрам воцуш хилча, ШафиӀи мазхӀабехь кхечанахь, масалан, хьахдина ду иза, масалан, цхьа арайолуш йолу тоба юй, тешаме тобанца, я шен йиша-новцаца, я тешаме тобанца арайер ю аьлла, масалан, хьаж ца деш Ӏачул а. Амма тахана шен махьрам волуш, вежарий болуш, да волуш, массо а хӀума а долуш, тахана и собар ца деш, я шен вешан путёвка ца оьцуш, я кӀантан путёвка ца оьцуш, я шен ден путёвка ца оьцуш, церан аьтто бацахь бохург ду-кх иза. Тахана, масалан, зудчун аьттона юкъе догӀуш ду шеца махьрам хилар. И махьрам цунна вацахь, я цунна ван аьтто бацахь, оцу зудчун тӀехь хьаж дац вайн ма хаари. Оцу зудчун тӀехь хьаж дац. Дала тӀедиллина дац цунна хьаж. Цундела иза лардан дезаш ду. Ахь дукха атта дича, масалан, махьрам ца оьшуш, я нахаца дӀаяха йиш ю аьлла, масалан, ахь дӀа, тахана базар хуьлу цунах, тахана ма-хиллара. Цхьа йистехь боьрша саг воцуш. Иштта бу дӀалелаш массо метте. ХӀинца хьаж дан дӀалелаш бу-кх уьш, масалан. Ӏесалца хьаж деш ма ца хуьлу. الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату. ЦӀена дина долу хьаьжано, цунна цхьа а бекхам ма бац, шуна ялсамани бен аьлла. Ткъа цӀена хила дезаш ма ду и хьаж. И цӀена хиларх, и хьаж цӀена хилар юкъе догӀуш ду, цунна бехкамаш ларбар дуй, махьрам хуьлийла иза, дозанаш хуьлийла иза, хьарам дерг хуьлийла иза, суннаташ кхочушдар хуьлийла иза оцу хьажехь. И мел дерг лардара, иза хьаджун мабрур олу цунах. Мабрур, цӀена хьаж, хаза хьаж дуй. Цундела и лардеш ца хилча, цунах татиг вода хуьлу. Валлаху аӀлам. Сайгара хьажахь цу юкъа долуш ду хӀара. ХӀинца вай цхьа чӀогӀа группанаш яц, цӀе дӀалелаш йолуш, цхьацца болу, хьалхабойла бу, руководительш бу, вайн хьалхабойла группа дӀакхуьйлуш. Цара хатта дезаш дуй, зударий хуьлу цу юкъахь. 100, 120, иштта даг нисло цуьнан цӀа дӀавуьгуш верг. Шиъ-кхоъ хуьлуш цхьаьна кхета руководитель хӀинца. Со нисвелла царна юкъахь кхузара вахана. цӀера хьабаьхнарш гина со, зударий бар дукха цига группехь. ТӀаккха цо хаттийша ду оцу хьалхаваьллачо, мухьаррам вуй хьоьца, вац, цуьнан бехк хуьлий, хьарам хуьлий цуьнан саьрда хьалоьцуш лахча. Делахь, хьаж дан йоьдуш йолу зуда, масалан, шен ма-хуьллу иза лардан цунна йиш елехь, масалан, боху вай, лардан йиш ерг, йоцург хир ду аьлла хета суна, Аллаху аӀлам. ТӀаккха цунна и шен, цунна керахь делахь, нагахь санна, масалан, махьрам воцуш йолу зуда ша хьа ца оьцу аьлла, цунна и ала йиш елехь, иза цхьа шеко яц, цунна тӀехь ду иза. Цунна тӀехь ду иза. Цунна тӀехь ду, и оцу тӀехь иштта ала гӀерта, цунна тӀехь ду. Цхьа шеко яц, цунна аьтто балехь ма ду, цунна аьтто бацахь, нагахь санна, масалан. Я цхьа просто белло ву-кх, исполнитель ву-кх иза, масалан, цхьа кхечо гуллуш бу. Аьтто ца хилийша, визанаш цуьнан гуш ю, шен хьоьжучу заранее кечам бо цигахь. Не, аса-м хӀун боху, масалан, иза цхьа, масалан, просто исполнитель ву-кх иза, масалан. Цхьа группа, цу группа юкъахь зударий хиларх, цунна къа хир дуй аьлча, цунна къа хир ду аьлла хӀума дац, амма цунна керахь хуьлий иза, масалан, махьрам йоцург ша тӀе ца лоцу аьлла, цунна керахь дуй иза? ТӀаккха цхьа шеко яц цу тӀехь. Иза цунна тӀехь ду. Цунна керахь дацахь, нагахь санна, иза иштта-уьшта дӀавоьдуш ву, цига хьайогӀуш йолу зудчунна шена къа хир ду-кх иза, масалан, иза новкъа йолахь, валлаху аӀлам. Акъида, Аллах реза хила. Аллах реза хила, баракаллаху фик. Ва алейкум ассалам. ЧӀогӀа нахана пайдехь болу болх бу аша. Аллах реза массарна хила, баракаллаху фик. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Из Казахстана боху. Вам тоже такого же самого салам большой. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так, будет из дня, аят. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хьо хиъна Ӏаччехь, ламаз карахь доцуш, куьйгаш хьала а ца айбеш, дина долу доӀа даггара цхьа харцо гича, YouTube чохь, например, иштта доӀан жоп хила йиш хир дуй баха. Ӏаш волчохь ламаз керахь доцуш. ДоӀа дечу хенахь ламаз керахь хила деза аьлла хӀума дац вайн махаре. ДоӀа дечу хенахь ламаз керахь хила деза аьлла хӀума дац. Ткъа доӀа хьо вехачохь дан йиш йолуш ду, куьйгаш хьала айдеш, куьйгаш хьала ца айдина, хьайн ма-ловв дан йиш йолуш ду доӀа. Цу куьйгаш хьала айда деза аьлла бехкам бац цу доӀин. Ткъа иза къобал хир дуй аьлча, Аллаху аӀлам, иза доӀа ду-кх иза. Цо муьлххачу хенахь дина долу доӀа къобал хила йиш йолуш ду, цо бахьанаш дукхах мел лелада чӀогӀа къобал хила йиш йолуш ду иза, амма, масалан, цхьа дог Ӏовжина, я цхьа боьхалла, масалан, гина, шен къоман юкъахь яьржина йолу цхьа боьхалла гина, масалан, цу меттехь цо цхьа доӀа дича, цунна даге хьаьжжина, сийлахьчу АллахӀ Дала къобал дийр ду-кх иза, валлаху аӀлам. Вуьшта цунна и ламаз керахь хила дезаш, я цо куьйгаш айбо безаш, цхьа бехкамаш бац хьуна, цунна моьттуш валахь иза. Ла илаха иллаллах. Так, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. И, масала, суна тӀера гӀурба деш хилча, 10 дийнахь маӀар я мас дӀаяккха мегаш дуй? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хьо доьзал да валехьа, хьуна тӀехь гӀурба а далехьа, тӀаккха ахьа ларвар ду иза. Масалан, даже хьан дас, хӀинца хьан дас шен декъе юкъе вайта-кх хьо, шен бежана юкъе вайта-кх хьо. Амма хьо хьайн доьзал тӀера гӀурба дан дезаш вуй, тӀаккха ахьа и ларво дезаш ду. Ахьа и ларво дезаш ду. Хьо доьзалхо валехьа, масалан, хьо кӀант валехь, я йоӀ елехь, я зуда елехьа, хьуна тӀехь дац иза. Иза хӀусамдена тӀехь ду, вай ма-аллара, долачу хенахь вай хьахадира иза, хӀусамдена тӀехь ду и мӀара а, мас а ларъяр, гӀурба дан гӀерташ волчунна, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Лото играть можно? Тираж проходит два раза в неделю. Лото. Лото хӀун яра те, везан Дела? Цена билета 1 евро 50 центов. Лото, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьалха хилла долу, масалан, цхьа билеташ дуркуш. Цхьа хӀун олу цунах, цхьа на удачу йолуш йолу игра иза далехьа, ахь дуьйцуш дерг иза мегаш дац, иза цӀена риба ду. Вайн ма-хаъара иза азарт ю, майсир олу цунах, Ӏарбу маттахь майсир, сийлахьчу АллахӀ Дала нажас ю, мегаш яц, хьарам ю, дуккха а аяташ чохь АллахӀ Дала ша хьарам йина ю аьлла билгалдина ду иза. Азарт олу цунах, ахь кӀезиг ахча дӀа а лой, дуккха а ахча даккха гӀерташ болх бу-кх иза. Ахь хӀумма а ца яккха а мега, ахь дӀаделла долу 50 евро дага а мега, хьан дукха чохь догуш ду иза, хьо сан берш дуккха а бу цигахь. Цул тӀаьхьа иза дӀа а делла, масалан, оцу миллион сагана юкъера цхьанне кхочу-кх миллион, масалан, боху вай. ТӀаккха иза кхачийта гӀерташ къахьегара, кӀезиг ахча дӀа а луш, дуккха а ахча даккха гӀертара, иза мегаш дац, иза хьарам ду, и хьуна муххале а билггал хууш доцун дера иза. Хьан дукхачу хьолахь и ахча догуш ду, 90% ахча догуш ду. ТӀаккха неопределённость цигахь ю, тӀаккха азарт цу юкъахь ю, цундела уьш мегаш дац, валлаху аӀлам. Со хьан хаттарх нийса кхетта. Так, дехар дара боху, таханлера сагаршка хьехам бар базу, болх беш бу, сигари чохь Ӏаш бу баха. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Так, хӀума жоп делира ас хаттар сан, да. Так, со кхузара хьалавоьдуш хӀара меца. Так. Делахь зударий тахана, зударий, болх бар зударшна тӀехь дац, зударий шайн доьзал лело безаш бу. ТӀаккха зударий шайн чохь Ӏийчхьана цӀийндаш болх бийр бу. Тахана зударий ца Ӏа, иза зударий бехк бу бохург дац вай, иза, масалан, зударий юха а бехке бан гӀерта аьлла эр ду олучо. ТӀаккха зударий тахана шайн чохь Ӏий безаш бу таккхал. И ризкъ цунна иштта хьадогӀур долуш ду. ТӀаккха иза чохь Ӏийчхьана шен доьзал ларвеш, «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», аьлла. ХӀора а шу Ӏу ву шуна, шен куьг кӀелахь долчунна жоьпалла ву шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и зуда шен доьзална а, шен цӀийндена а тӀехь Ӏу ю. ТӀаккха шен чоь ларво езаш ю, шен бер ларво дезаш ю, шен цӀийнден хьакъ ларво дезаш ю иза. Иза цунна коьрта Ӏалашо, Дала цу хӀуманна кхоьллина ю иза. И коьрта Ӏалашо иза ю цунна. И чкъор хьалакхиадар цунна тӀехь ду дукхачу хьолахь. ТӀаккха цо и, масалан, ара а яьлла, и болх бан яхча, оцу беранна мотт ца хаьа, оцу беранна гӀиллакх ца хаьа, оцу беранна цхьа а хӀума а ца хаьа, тӀаккха цуьнан цӀийнден хьакъ, цуьнан шен цӀийнден хьакъ кхочуш ца дало цуьнга, тӀаккха шен чохь долуш долу хӀума а кхочуш ца дало цуьнга. ТӀаккха цундела зуда шен чохь Ӏе йиш ю, цӀийндас болх бан безаш бу, цӀийнда вижина Ӏийла йиш йолуш вац. Зудчуьнга болх а байча, цӀийнда вижина Ӏийла йиш йолуш вац. И зуда керах долуш елахь а боху шуна вай. И керах долуш елахь а, и мел чӀогӀа маса малайка иза делахь а, цхьана дийнахь цунна мерах долу иза. Чохь вижина Ӏуьллуш волу саг вуй, шен зудчуьнга ахча а доккхуьйтуш. Цхьана дийнахь а и зуда Дала кхоьллина яц и ахча даккха, и арахь лела, я и напха чу текхада кхоьллина яц иза АллахӀ Дала. Иза шен чохь Ӏе кхоьллина ю. И тахана, масалан, и шен Дала шен кхоьллина йолу Ӏалашо ю, цу тӀера иза ара ма яьллехь, галъяьлла йолу иза. Вай цхьа, муха олу цунах, массо а бохург дац шуна иза. Амма галъяьлла йолу иза, ког шерш цунна, тӀаккха кура йолу иза, тӀаккха хьо цо лелош хьоьга хуьлу, тӀаккха кхана цо хьуна иза тӀех туху, цӀийндас тӀех ца туху, ас хьо лелош ма ю бохуш, масалан. Ай, аша цӀа хезний шуна иштта, ас хьо кхобуш ма ю бохуш, цӀийндас тӀех тухур дара аьлла. А зудчо тухий иштта тӀех, масалан. Хьо меттиг галваьлла вижина Ӏуьллуш ма ву. Дийнахь шозза туху цо и шен аьтто волчу, масалан. А цундела и хӀума шен меттехь лаьтташ ца хуьлу, масалан, вай, я и гал эккхи вай. ЦӀийндас болх бан безаш хилар, зудчун чохь Ӏе езаш хилар. И тӀегал даьлча, цӀийндеха зуда кеп хӀума хуьлу, зуда кеп хӀума хуьлу. ТӀаккха ас боху хӀун ду тахана, масалан, болх бан шен могушалла йолуш, аьтту болуш, кхидерг долуш волуш волу саг вуй вуьйцу, играш ловш чохь бехаш берш бац, масалан, Red Bullш мелаш. И буй буьйцуш берш, я молханаш чу а кхуьйсуш, тӀегал бевлла Ӏаьркаш берш. Ткъа уьш тахана дуккха буй хаьа вайн, ткъа и бала нахехь буйла а хаьа вайн, и хӀуманаш вайга хьакхочуш ду. Ткъа цундела къонах къонах хила веза, хотя бы боьрша мукъане хила веза иза, къонах-м хила хало ду. Боьрша мукъане хила веза иза, Дала ша кхолла ма-кхолларе. Ткъа цундела тахана я боьрша, я сен, цхьа хӀума а йоцуша, уьш и нах шайн зударшна а бале бовлу, шайн берашна а бале бовлу. И зударий болх бан а даьлча ца буьту цара-м, не то что кхин хӀума, цара деккхина долу ахча ца дуьту цара-м, цара чу яхьаш йолу сом ца юьту цара-м. И шайн дӀабоьлху молханаш и еш, шайна, шайн низаг и еш, цаьрца и ахчанаш къуьйсуш, цул тӀе хьабогӀу, масалан. ХӀунда аьлча материнский капитал хьаэца йиш ю, хӀунда аьлча дан йиш ю, берийн догӀуш долу ахча цӀийндена догӀий бохуш долу хаттарш хьаэхдуьйла цул тӀе дуй. Цундела хӀора хӀуманна АллахӀ Дала шен хьикмат царний шен меттиг йина. Цундела зудчун меттиг шен чохь ю, цӀийнда арахь хила ю, напха бу доккхуш. Мел кӀезга бахьанаш лело дезаш ву. Амма шен цӀийндена гӀо деш, масалан, цхьаьний цхьаъ лелош, цхьа агӀо лело гӀерташ йолу зуда, да, цо дозанаш лардеш хилчхьана, цунна болх бан ца мега бохург дац шуна иза. Харц ма кхета. Болх бан ца мега бохург дац шуна иза. И болх а, масалан, шен дозан чохь хила безаш бу. И гур хьалха хьанал хила безаш бу иза, Делан дозанаш хедо дезаш бац иза. ТӀаккха Делан хьакъ а, цӀийнден хьакъ а, берийн хьакъ кӀел дуьтуш хила безаш бац иза зудчун болх буй. Иштта хилча, тӀаккха я шен цӀийндена гӀо дан гӀертар хагалдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Ла илаха иллаллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сан да, нана, сан да, сан нана бахьанехь реза вацара суна. ЦӀера юкъаметтиг бахьанехь жима чӀогӀа йист хиллера со. ХӀинца къинтӀера вала аьлча, цо и тӀе ца лоцу. Дена а, нанна а дика хила веза олуш ду. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Деца, нанца дика хила везаш ву, тӀе мохь хьекха йиш яц. раз дӀахьежа йиш яц, муьхь хьекхарам вай дуьйцур дац, раз дӀахьажа йиш яц, уфф ала йиш яц деге, нене. ТӀаккха и дена тӀе гӀуьттуш нанна дуьхьал вала йиш яц, нанна тӀе гӀуьттуш дена дуьхьал вала йиш яц. Ден-ненан хьакъ доккха ду. ТӀаккха и лардан дезаш ду, мухӀле хьо кхеташ вале, хьо дин девзаш вале, хьо Делах кхераш вале, хьан и лардан дезаш ду. И лар ца дан вай йиш яц. Цундела хьуна тӀехь ду-кх иза тахана хьайн динарг дӀадерзадар дуй. ХӀуъа дина дӀадерзадий-кх. Баракаллаху фик. Цхьа хаттар дара сан боху, ши шо жима сов хан ю со марехь йолу. Доьзал бац тхан. У мужа проблемы со здоровьем, но больнице ваха ца лаьа цунна. Цхьа исламский леченеш лелош ву иза боху. ТӀаккха и дӀаделира хаттар. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сан ваша юкъ YouTube чохь цхьа Пхьармат бохуш, цхьа динан луьйш, нохчийн мотт буьйцуш гиний хьуна, гина хьуна иза? Гина хьуна. Так, ассаламу алейкум. Можно ли оформить пенсию по инвалидности, если человек здоров? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ша аслангахьа инвалидность, ша цхьа обман ма ю иза, Ӏехор ма ду иза. Ӏехор ду, цхьаболу Ӏеламнаха керста Ӏедал ду цо, цара вайна зулам дина, цара вайна хьалучул а иттуза дукхах дала дезаш бара уьш. Цундела цара муха, цаьргара муха а декхна хьадаккха йиш ю олий, иштта фатва ло цхьаболу Ӏеламнаха. Цо, масалан, керста Ӏедал иза делахь. Керста Ӏедал иза делахь, ахь цигахь, ахьа хьайга даккхалучу агӀор хьадоккху ахь цаьргара ахча. Иза цхьаболчара олуш ду. Амма ша аслангахьа вайн ма хаарий, бусалба сагигахь товш хӀума дац иза. Бусалба сагигахь товш хӀума дац, тахана Ӏехавар дуй, ша Ӏехавар. Иза муха дича, тахана бусалба сага я аьшпаш буьтуш вац, я Ӏехош вац, я ямарт вац иза, масалан. Баракаллаху фик. Связи ван атта буйши цани WhatsApp или как-то. Дера ву-кх, связехь ду-кх тхо массо а хенахь, бомба. Дера далуш ду кхунна иза, хе, радикал. И зударшна паргӀато дӀаелла, деградировать дойчу ду кхунна делахь. Буьйстиг хуьлу бохуш, вижен стаг самаваккха мегаш ду. Мегаш ду хьуна вижен стаг сам ца веккхача, хӀун дийр ду цунна? Цхьаммо сам ца веккхача, вижен висар ма ву иза. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Зударшна WhatsApp чохь блогерство лело йиш юй бахана, не показывая голоса и лица. Делахь муха дича доза, тахана зуда ша социальный сеть чу ялар, суна бакъдерг аьлча, чӀогӀа кхераме хета, муьлххачу агӀора. Муьлххачу агӀора, цунна питана чуда агӀо неӀ юй, и неӀ ахь хьайиллинчул тӀаьхьа ахь иза ларош ца хуьлу-кх, масалан, и зуда ахь ларош ца хуьлу-кх, и мел чӀогӀа тешаме елахь, и мел чӀогӀа эвлия елахь, масалан. Цунна питана хила неӀ чӀогӀа йоккха ю иза. Instagram, WhatsApp, хьайна диниг, тӀаккха и соцсеть елахь, дӀа ма хецци, ара яьккхинчу санна ю-кх иза, ара а яьлла гиний хьуна, арахь лелаш санна ю-кх иза. Цул а, суна хьахийтарехь, луьрах хьал ду-кх иза. Ара а яьлла йогӀуш йолу, шен гӀуллакхе ю, дӀа чу йогӀу, масалан. Оцу Instagram чуьра, WhatsApp чуьра ара бовлуш ма бац, масалан. И статус-матус де, сехьа. Ма Делан дозанаш лара а деш, Делах кхераш, масалан, шен дегӀ выставлять ца деш, я ша ган а ца гойтуш. ТӀаккха, масалан, шен зударий бен, масалан, шен оцу контакташкахь сохранять ца беш йолуш йолу зудчунна, иза цхьаммо ларйичхьана иза дуй, кхераме хӀума дац цигахь. Амма иза и неӀ массо а хенахь ларо езаш неӀ ю-кх иза, муххале зударшна. Боьрша нахана ю иза ларо езаш. Зударшна муххале ю-кх ларо езаш. Валлаху аӀлам. Какие? Так, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Масала, гӀурбан буьйш болу цхьа уьстагӀ семьян тӀера бе безаш бу или цхьана стагана тӀера бе безаш бу боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ГӀурбан буьйш болу уьстагӀ доьзал тӀера бу шуна. Доьзал тӀера бу шуна. Вай хьакха ца динехь а. Доьзал тӀера бу. ТӀаккха цхьана доьзал тӀера цхьа уьстагӀ бе безаш бу. Сагана тӀера бе безаш бац иза. Цхьана доьзал тӀера. Масалан, семья юй, цхьа доьзал бу, шен хӀусамда волуш, масалан, да ву, кӀант ву, цу кӀанти шен доьзал бу-кх, цо ша дан дезаш ду гӀурба. Масалан, да ву, кӀант ву, цуьнан доьзал бац, цуьнан ден попечение тӀехь ву-кх иза. ТӀаккха дас дича тоьаш ду иза. Иштта хьал ду цуьнан. Цуьнан шен доьзал балехь а, хӀора доьзал тӀера цхьа уьстагӀ бийчхьана болуш бу. Валлаху аӀлам. Дела, масех хир ду. Доьзал масех хилча, хӀусамда цхьаъ ма вуй церан. Цо лелош бу уьш, хӀусамда цхьаъ ву, цунна йиъ зуда елехь а, цунна иза цхьа уьстагӀ бийчхьана волуш ву. То есть ши цунна ша и цхьа хӀусамда ву цигахь. Уьш ша цунна доьзалш бу. Цундела цигахьа и хӀусамда вуй, цунна тӀе душ ду иза. И уьстагӀ бер дуй, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Зулхьиджа 10 де началист цунах лаций дийца, во марха кхаьбча. Дика дуй баха. Умелая хозяйка. Цунна 10 де, цунна 10 дней дозалш ца хьахадар. Хьахдина хьуна вай дозалш, дуьххьара вай эфире волча хьахдира вай дозалш, тӀаккха марха кхабар хьахдира вай. Ахь йолатичхьана, дуьххьара волчхьана хьахдира вай ас. Иша юха окху агӀонаш тӀе, окху хьехамаш аьлла йолу Telegram чу вай калли йогӀур ю шуна уьш хьалха шарахьа, хьехина запись вай йолуш ю шуна цу хьокъехь. Баракаллаху фикум. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Алкоголь тоьхна торт яа мегаш дуй? Ӏабдулвахьидца йолчунах дика ца кхийтара со. Елчунах, аьлчунах аьлла шару кхана. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Алкоголь тоьхна торт яа мегар дац. Яа мегар дац, хӀунда аьлча къаьркъанах кхетта йолу и, масала, и торт юй, цхьа а лаьцна, иштта цу тӀе цхьа тӀадам, масалан, цхьа тӀадам къаьркъа Ӏамадой, иза яа мегар яц. ХӀунда аьлча къаьркъах кхетта йолу хӀума, и кӀезиг елехь а, ما أسكر كثيره فقليله حرام, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуккха а мелча вахош йолу хӀума, кӀеззиг мелча а хьарам ю шуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Цунах тӀадам мелча а, цунах тӀадам мелча а хьарам ю иза. Цундела и мегаш яц. Мегаш яц, кампет хуьлийла, торт хуьлийла, цу юкъахьа къаьркъа далехь, нагахь санна къаьркъа далехь мегар яц иза. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Брат из Ингушетии, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Обратно тебе. Ма чӀогӀа торт дага еана хьуна боху. Суна ца еана торт дага. Жоп луш вара-кх со. Сразу со коча ма бохуш. Ла илаха иллаллах. Так. Боччо юхавирзина шуна со, я Аллах, Дела. Забар яц церан. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бусалба стегера зина доьзчи, юха цо ша зина дина хилла йолу зуда цуьнца мах бича, и зуда цунна дола йолий баха. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша зина дина волу сага, шен зина дина волу зудчуьнца мах бан, цара тоба дан деза. Цара тоба дан деза, уьш дохко бовла а беза шаьш дина долу къа. То есть зина деш а йолуш, я зина дина йолуш йолу зудчуьнца там мах бан йиш яц цунна, цо тоба даллалц. Валлаху аӀлам. Цо кхо. Хаттар дара иштта цхьа марзхойш гергар, гергаргу, я Аллах, дера, нохчийн мотт язош берш. Ма чӀогӀа ца леладан меги баха, гергарло, ца леладан меги и гергарло, ца леладеш гергарло хадинарг хуьлий боху. Марзхош. Примерно марда хьан махьрам хилча иштта. Марда, марнана хьан дай-нани санна ду. Гергарло леладе дезаш берш буй царна юкъахь бош. Царна йишо леладан дезий, царна йишо леладан дезаш дац бахар, царна йишо лело дезаш дац бахар. Простой вайн юкъах леладан боху иза. ХӀун дина, хӀун дина, хӀун дина? Юха и нус ца яхча, цӀа яхча, Дела ма чӀогӀа уничтожить бикъа я нохчийн мотт ба. И нус цӀа яхча, и марда махьрам волчу дӀаволий, дӀа ца волу иза. Да, на русском язин хала далара иза. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша и йистера гергара нах буй, йистера бехке болу гергара нах яр ду-кх вай. Уьш муха дийча а, цаьрца гергарло лело дезаш ду, хьуна безахь, ца безахь. Масалан, хьан ваша ву, хьан нанас, масалан, хьо човхийча, я, масалан, хьуна вон дерг леладича, хьуна цхьа Ӏиттарш йича, масалан, хьуна йиттача, лелор дарий ахь цуьнца гергарло, лело дезий хьан цуьнца цхьаьна? Я де хьокъехь ала иштта. Цундела нана, да санна ду марда, марнана. Уьш хьо махьрам болче дӀаболуш бац, уьш хьо оцу саго, хьо йита а йитина, цӀа яхча а, цуьнца оцу мардеца йолуш йолу гергарло, цуьнца уьйр а дӀайолуш яц хьан. ХӀунда аьлча иза хьо махьрам вуьйш ву хьо яла дӀаяллалц. Ткъа иштта цундела и уггар галдаьлларг хӀун ду? Оцу нусан шен мардай, марнан шен дай-нана ца хетарий, оцу мардений, марнанний и шайн нус шайн йоӀ ца хетарий. И ду вай галдаьлларг. Эцу меттехь и дӀанислуш хилча, и терза, масалан, цу агӀора, кху агӀора и терза дӀанисдича цара, шайн гергарло мел чӀогӀа ду шайна хиъча, эцу меттехьа церан юкъаметтиг толур яра. Тахана марнанна массо а хенахь шен кӀант дӀавехкина хета, тӀаккха нусанна массо а хенахь шен марнана шен кӀант, шен цӀийнда ревновать веш хета. Иштта дӀадоьдуш ду и татиго, цкъа а дӀайолуш яц. Марнана дика нисъелча, нус илбаза хила дезаш ду. Нус дика нисъелча, марнана цхьа шайтӀа хила дезаш ду. Иштта хуьлуш ду-кх вайн юкъахь дукхачу хьолахь даьржина дерг иза ду. Ткъа цундела и хӀума иштта бен дӀанислуш дац, ткъа гергарло хедо йиш йолуш дац, и гергарло я Ӏиттарше йиш йолуш яц. Муххале а тахана, масалан, хьан кӀанта царна Ӏаш йолу зуда, масалан, боху вай. Иза идеальный цхьа а ма вац, цунна шен йоӀ ма яц идеальный, масалан, оцу тӀе даьлча. Цунна шен йоӀ ма юй гуш, масалан. Ткъа и шен йоӀиг санна хьажа езаш ю и шен несе а, масалан. И цо хьаеанехьа, и къобалъе езаш ю цо. ТӀаккха хуьлу дац хьан, муха олу цунах, в семье не без уродов олу-кх. Иза хуьлуш ду иза. ТӀееанарг лар тӀехь йоцуш хуьлу, наггахь марнана хала саг йолуш хуьлу, хуьлуш ду иза. Амма вай дукхачу хьолахь даьржина дерг иштта ду, цхьа и нуса я марнана, и цу шинне вовшах йолуш йолу искраш ю, уьш дӀа ца йовлуш. ТӀаккха уьш динций бен дӀаялуш яц уьш. Динций бен ялур яц уьш. Цундела уьш, шен йоӀ санна цара къобалйичхьана, окхунна уьш шега дай-наний хеттачхьана, валлахӀи, цигахь цхьа а хӀума хир ма дац. Цхьа а гамо хир яц, я гергарло уьш хедо дезар дац. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. У меня вопрос, шейх, почему те, кто занимается харамом, у них в жизни всё хорошо бывает, будь это работа или что-то бывает, а тот, кто старается придерживаться религии, у него всё сложно? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Но это не факт, муха дича. Факт яц из, тахана хьарам, хьаналла Ӏер гӀули ду, хьаналла Ӏер гӀули ду, хала а долуш, къехьа а долуш. Иза, масалан, хьарам некъацани шен дахар дӀахьочул иза атта а долуш. Тахана Делан Элчано ала ма аьлла иза: «الدنيا جنة الكافر وسجن المؤمن», или «سجن المؤمن وجنة الكافر», аьлла Делан Элчано. Бусулба саганна набахти санна ду кху дуьнен чохь долуш долу дахар аьлла. Керист сагана ялсамане ю хӀара аьлла. Керист сагана ялсамане ю, я вон сагана цу юкъе догӀуш ду-кх иза. ТӀаккха ялсамане ю, хӀунда аьлча цо бусулба саго дозанаш, Делан дозанаш лара а деш, хала далехь, атта далехь дӀахьо цо иза, вукхара Делан доза ца лара, цхьа Ӏамал лара ца до, ткъа вайн ма хаара Дала вай адамаш зуьйш, и напха бусулба волчунна а, керист волчунна а луш ма дуй иза. Бусулба волчунна а, керист волчунна а луш ду иза. Ткъа тахана цхьаволу бусулба саг АллахӀ Дала шена везаш хилча зоь иза. Шена везаш хилча зоь иза. ТӀаккха шена ца везаш верг АллахӀ Дала ца зоь. ТӀаккха сахьабашна юкъахь вайн ма хаари, сагатдеш хилла нах бу, сагатдеш хилла цара, шаьш зе ца зуьйш АллахӀ Дала. Зе ца зуьйш зама еача, сингаттам бохуш хилла царна: «Я АллахӀ, шайгара хӀун даьлла техьа?» аьлла. Цундела тахана бусулба саг зе зуьй АллахӀ Дала. ТӀаккха цунна хало тӀе йогӀу, иза зе мел зоь, иза чекх мел волу АллахӀан герга ву иза. Цундела цхьа шеко яц иза, долуш ду иза. Амма цхьа муха цунах, иштта хила массо а иштта дуй аьлча, иштта дац иза. Да, цхьа дукха чӀогӀа иштта хета иза: «لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد», боху АллахӀ Дала. ДӀа ма хьежалахь оцу керист наха юуш йолу паргӀато юй, кху дуьнен чохь шайн баха а боьлхуш, паргӀат баха а боьлхуш, ба а бохуш. Масалан, бан вай. Тахана а дан ма дуй иза. Тахана, масалан, керист саг мичча а шен луъучу дӀавоьду, и шен рюкзак тӀе а кхуссий, шен малов путешествовать до цо, массо а ма до цо. Тахана бусулба саг и дан волавелча, цхьанхьа чу ца вайта, вукханхьа депорт йо, вукханхьа юхаверзо. Бусулба мохкаш болушехь, масалан, ва во къакъал юхаверза на пустом месте. А керист сагана хуьлу иза? Ца хуьлу шуна иза. Керист саг ца верзо шуна. Бусулба махкахь ца верзо шуна керист саг юха. Масалан, бац. Хуьлу Турция, Сауди, башхалла яц иза. Керист саг массанхьа неӀарш хьайиллина ю. А бусулба сагана муххале и тӀаьхьа дин долуш цхьа Делах кхераш волуш иза валехьа, муххале хала хуьлу цунна. Цундела: «لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد», боху АллахӀ Дала. «متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المصير». Цара дууш долу дуьне, цара бахар бар, цунах ма хьегалахь, боху АллахӀ Дала. Цец ма вийлахь цунах. ТӀаккха цаьргара йолуш паргӀатонах цец ма вийлахь, متاع قليل, кӀеззиг долуш долу хӀума ду хьуна иза, ثم مأواهم جهنم وبئس المصير. Цул тӀаьхьа церан берзар жоьжахати хир ю шуна, вон жоьжахати, вон верзар ду хьуна иза, боху АллахӀ Дала. Цундела иза АллахӀ Дала кхоьллина иштта суннат ду-кх иза. والله أعلم. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Кхана дуьйна марха кхаба дезий боху дуьххьара, элира те ахьа иза? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Кхана дуьйна марха кхабара, цу юкъе догӀуш ду хьуна иза. Цхьа билгал Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу исс дийнахь марха кхаьбна аьлла деана дац, амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу дийнахь العمل في هذه العشرة أيام, оцу 10 дийнахь йина йолу Ӏамал, оха дуьнен тӀехь йолуш йолу мел йолу Ӏамал елла, мел долу денош елла иза ю аьлла цо. Ткъа цундела أحب الأيام إلى الله аьлла цо, АллахӀна уггар дукха дезаш долу денош ду уьш аьлла. Цу чохь Ӏамал яйта. А марха Ӏамал юй аьлча, Ӏамал ю. Амма, масала, оцу мархано хьо гӀелвеш, ди ма дуй ахь, Ӏамалгахь доккхуш дерг. Оцу мархано гӀелвеш, хьо цхьа наб еш, цхьа иштта ахь чекхдоккхур далехь, ца кхаьбча гӀоле ду хьуна марха дуй. Оцу мархо хьо гӀелвахь. Ӏуьйранна дуьйна дахь, масала, къа а хьоьгуш, и малх чу буззалц хьо къахьега гӀерташ валехьа, къахьегар гӀоле ду марха ца кхобуш. ХӀунда аьлча марха кхабар Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату, сецца дац иза Ӏарафат дийнахь бен. 9 Зулхьиджа ду-кх иза. والله أعلم. Сайд-Ӏали, и Ӏарафат мел де нисло вай? Ӏарафат 5 хуьлу, 5 июнь хуьлу окху шарахь. Шестой праздник ду, Ӏарафат 5 ду. Всё, بارك الله فيك. وفيك بارك الله. Сайд-Ӏали, тӀаккха доцца хаттар дара ас. Мар деваш махьрам хуьлий? Мар деваш махьрам ца хуьлу, ахи. Мар деваш. Мар деваш, со мар да бен вац. Майрачун агӀора цхьа махьрам бен вац хуьлуш. Иза мар да ву. Кхин цхьа а махьрам вац. АллахӀ реза. АллахӀ реза масана, ахи. بارك الله فيك. Так, со кхин дӀа вуьйцу шуна. ДӀавохуш шуна со. Так, ассаламу Ӏалайкум. Хьалхара хаттар, Зулхьиджа хьалхара исс дийнахь марха кхабар деза суннат ду аьлла хезнера, бух болуш дуй? Ас хьоьга элира хӀинца. Цунах жоп делира суна хьахетарехь. ШолгӀа долу хаттар, Рамазан бетта дисина долу фарз мархаш, Зулхьиджа хьалхара 10 мархаца кхаба мегар дуй боху, нийят ший кхаба долуш. Хьажлахь, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Фарз марха нийят хила дезаш ду-кх хьан цунна. Фарз марха нийят хила езаш ду хьан, хӀунда аьлча фарз марха кхидолу суннаташ санна, муха оцу эда йиш йолуш дац вай. ХӀунда аьлча фарз марха билггал марха ду. Ткъа иза понедельникехь, четвергехь кхобуш кхаба йиш юй иза аьлча, кхаба йиш ма ю иза, амма марха фарз нийят дан дезаш ву-кх хьо. Иза, масалан, Зулхьиджахь ду. Зулхьиджахь хьо кхобуш вуй иза, фарз марха тӀера даккха нийят хила дезаш ду-кх хьан. والله أعلم. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Хаттар дара, хӀинца чо-маӀар хаба, гӀурба де дезаш чо-маӀар хабар, тӀаккха и хӀинца тховса маьркӀажал тӀехь дуьйна дӀадолалуш дуй, цуьнан хадо, ца хадар суннат хилар, цунах дигахь. ВаллахӀи, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, إذا دخل العشر аьлла ду цо иза, и бутт чу беанчул тӀаьхьа аьлла. И бутт чу беана, тахана буьйса ю, тӀаккха тахана уже Зулхьиджа ду вайн. ХӀинца данный момент вай Зулхьиджа чохь ду. И тӀебеана, вай ма хаьа, вай буьйса хьалхо йогӀу дийна елла. Вай динехьа буьйса хьалхо йогӀу дийна елла. ТӀаккха и хьаж бутт тӀекхаьчна бу вайн. Хьаж бутт тӀекхаьчна бу, чу баьлла, цундела иза юхакхета веза цу суннатах. Я суннат кхочушдан волавала веза иза. والله أعلم. Так, бисмилла. Если цӀа ваха йиш яц, определённый пачхьалкхехь вистагахь ву-кх иза, нийят ду цунна, иза мусафир лоруш вуй, ВНЖ яц цунна, масалан. Так, вай яро дийцар моьттуш ву массо тайпа. Вежарий, йоӀ йийна хилча хьакъикъатан, йоӀ йийна хилча хьакъикъатан, хьакъикъат, оцу гӀурба цхьанна нийят дина дан мега боху цхьа, я иштта хир дац цунах къобал боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьакъикъатий гӀурбий эда йиш йолуш дац хьуна. Ша суннат ваджиб ду. Иштта хьолехьа вай динехьа мухха дийча, якъинан тӀетовжа вай, якъинан тӀетовжа вай, билггал хууш долу хӀуманна тӀетовжа вай, масалан, цхьаъ бийна, шиъ бийна аьлча, хьан хьолехь дерг цхьаъ бийр ду-кх. Масалан, ракаӀат ламаз муха хуьлу, цхьаъ дина те, шиъ дина те, цхьаъ дина аьлла цу тӀе а товжий, шиъ дина хиллехь а боху, цхьаъ дина аьлла цу тӀе а товжий, якъин иза ю, 100% уверенность иза ю. ТӀаккха цу тӀе а товжий Ӏамал йо-кх вай. Цундела иза иштта дича гӀоле хир ду-кх, цхьаъ лерина, шолгӀа берг тӀебийр гӀоле хир ду, валлаху аӀлам. Суннат кхочуш хилийта. Так, Францехь проблема ю боху арахь ламаз дар. Европе юккъера. Салам алейкум. ГӀурбанаш долу итт мас маӀар хадо йиш ца хиларх али хьахдеш, и мас ца хадаяр, и коьрта мас ю, я дегӀа тӀера мас ю. Меллиг цу юкъа йогӀуш ю-кх иза. ДегӀа тӀера мас вай элира, мас, чо, мекх. Меллиг цу юкъа йогӀуш ю-кх иза. ТӀаккха цундела дегӀа тӀериг уьш хӀоранна шен цӀе йолуш ю-кх иза. Цундела иза мел дерг цу юкъа догӀуш ду. Мел дерг цу юкъа догӀуш ду. И гӀурба дан лууш волу сагана, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Как сделать дуа в намазе при суджуде? А после того, как ты сказал «Субхана раббиял а'ля», или после нужно, или произносить вслух, или про себя можете, муха, «Субхана раббиял а'ля», или после, нужно ли произносить вслух или про себя? Можете, пожалуйста, более подробно дийца цунах лаьцна? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Суджудехь дуьа дар, масалан, хьо суннатехь деана доцуш, цул совнах дехкина хьо дуьа дан гӀерташ валехьа, «Субхана раббиял а'ля» хьо аьлла ваьллачул тӀаьхьа, хьайн дуьа дийр ду-кх, хьайн малав, «Суббухьун къуддусун раббул малаикати ва рухь» аьлла деана цигахьа. ТӀаккха «Аллахумма лака саджадту ва бика аманту ва лака асламту, саджада ваджхи лиллази фатарани» аьлла, иза деана цигахьа. Иза Делан Элчанан суннатехь деана дерг ду. Юха «Субханака Аллахумма бихамдик, Аллахумма гфирли, Субханака Аллахумма ва бихамдик, Аллахумма гфирли» аьлларг деана. Уьш деана ду-кх. Уьш деана ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьайна дуьа дан лаахь, хьайн малав дуьа дан йиш йолуш ву-кх хьо. ТӀаккха вслух или же, муха оцунах, муха дича маттаца ала дезаш ду иза. ЧӀогӀа олийла ахь иза, меллаша олийла ахь иза, маттаца ала дезаш ду-кх и дуьа, дагахь хила дезаш дац. Цхьаболчара дагахь до дуьа. И деш долу дуьа, доьшуш долу Фатихьат, аттахьа, мел дерг а ламазехь доьшуш дерг а багаца арадала дезаш ду шуна. И цу азаца доккхахь, аз доцуш доккхахь арадала дезаш ду иза. Валлаху аӀлам. Сайдали, хӀинца, масала, хӀинца кху шарца гӀурба дан йиш яцахь, хӀинца Ӏийд дац, Ӏийд дан деза аса? Ӏийд дан деза дера, баракаллаху фик. ГӀурба далаш далахь дацахь, гӀурба вайн ма хаьара шен хьоле хьаьжжина ду, аьтто балахь до иза, аьтто бацахь ца до иза. ТӀаккха Ӏийд ламаз, иза отдельно Ӏибадат ду, иза цу дийнахь долуш ду, иза гӀурба деш хилча, ца хилча дан дезаш ду, валлаху аӀлам. ТӀаккха и Ӏийд ламаз, и аса айса дийр ду и чо, иншаллахӀ. ТӀаккха и муха дан деза цунна, и барам бийцар бара. Ӏийд ламаз чохь деш дац, Ӏийд ламаз межигехь деш ду, межигехь аьлча межиг кӀетахь деш ду, ша жамаӀат ламаз ма дуй Ӏийд ламаз. Ша чохь деш дац иза. ТӀаккха жамаӀат. Со хьоьжу гӀалахь маьждиг ца хилча. Ну, ша хьо, муха оцу, хьо Ӏаш гӀалахь маьждиг дацахь, хьуна тӀехь дац-кх иза. Хьуна тӀехь дац иза, ша аслунгахь жамаӀат ламаз ма дуй иза. ЖамаӀат ламаз, рузба ламаз санна жамаӀат ламаз ду-кх иза. Дан йиш юй аьлча, Ӏелимнаха, дан йиш ю ма олу иза, то есть лууш хилча, Ӏийд ламаз дан лууш хилча, дан йиш юй аьлла, дан йиш ма ю иза. Ма тӀехь-м дац иза, валлаху аӀлам. Марха бутт чекхдала Ӏийд дац, иза аса айса ма дирий чо. Цунна баарас. Ну, иза, аса, иза ду-кх, иза хьал ду-кх цунна. Иза жамаӀат ламаз ду. Иза жамаӀат ламаз ду, тӀаккха тӀехь дац-кх иза, хьо валахь, масалан. Вуьшта, вайн ма хаарий, Ӏийд ламаза хьалхара ракаӀатехь ворхӀ такбир до ахь, шолгӀа долу ракаӀатехь пхи такбир до ахь. ТӀаккха кхидӀа дерг иза обычно ламаз ду, то есть дӀа ма диркнехьа, Аллаху акбар аьлла, дӀа ма диркнехьа, и такбираш, тӀиг-тӀигал такбираш до ахь, ворхӀ такбир первый ракаӀатехь, пхи такбир шолгӀа долу ракаӀатехь. Первый хьай и ворхӀ такбир дина вала ма ваьлла, цул тӀаьхьа хьай Фатихьа доьший, цул тӀаьхьа хьай сурат доьший, хьай рукуӀе вуьту хьо, юха сужуде вуьту хьо, юха хьал ма веанехьа, пхи такбир до ахь. Первый ракаӀатехь ворхӀ до, второй чунахь пхиъ до. Цул тӀаьхьа юха хьай бисмилла, сурат доьший, дӀадерза ду-кх, иштта ду-кх иза. Цул тӀаьхьа хьехам бо. То есть ша иштта мира хӀа, ца доьшу, тӀиг-тӀигал такбираш до-кх, Аллаху акбар, Аллаху акбар бохуш, такбираш до-кх. ТӀаккха и ша цул тӀаьхьа хьехам бо, вайн ма хаьара, ша хӀинца иштта рузбан дийнахь хьехам мо бо, иштта мероприятие ю иза, то есть и праздничный ламаз ду иза, тӀаккха жамаӀат ламаз ду иза, ша деш дац иза. ТӀаккха вайн ма хаьара, межа чохь деш а дац иза. Междиг арангахь, арахь деш ду иза, междиг кӀетӀахь деш ду иза. Вот, иштта хӀума ду тӀаккха иза, и бехкамаш кхочуш бацахь хьуна тӀехь дац-кх иза. Валлаху аӀлам. Алла реза массарна хир, баркалла. Со зуда йолуш, ши бер а долуш, тхайн тӀера гӀурба дайта йолуш елехь, со цӀийнан да воцуш. Хьо хьайн бераш кхиош, хьо Ӏаш елехь, зудчунна гӀурба дан йиш юй, масала, шен иза хӀусамнана елехь, масала. То есть тӀегӀуьттина иза, и муха оцунах ала, доьзал лелош иза елехь, масалан, тӀехь цӀийнан да воцуш Ӏаш елехь, ша шеца агӀо йолуш, тӀедогӀуш долуш, масалан, шен доьзал кхиош йолуш ша Ӏаш елехь, цунна тӀехь и гӀурба хуьлуш ду, да, цо и гӀурба шена тӀера, шен доьзал тӀера дийр ду. Иза ша Ӏаш елехь. Шен, масалан, цкъа йирзина, шен дас лелош иза елехь, тӀаккха цо дас дичхьана тӀера долу цунна иза. Валлаху аӀлам. Стоит ли, можно ли выставлять видео, из-за которых у моих братьев... Ючул хан яц тӀехь болчара Фатихьа деша. Иза элира, ШафиӀи мазхӀабехь хан ю, мазхӀабехь ца ю. Вай пайхамар заманахь, алейхиссалату вассалам, цу хенахь муха хилла, вай пайхамар муха деш хилла? Мела чӀогӀа дега, баркаллаху фик, мела чӀогӀа дега, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, сецца лаьтташ дега, иза цо Фатихьа дӀадоьшуш, цул тӀаьхьа сурат дӀадоьшуш хилла. Цул тӀаьхьа мелла а хан йоккхура боху Делан Элчано рукуӀе ца воьдуш, сурат дешна ваьллачул тӀаьхьа. Сурат дешна ваьллачул тӀаьхьа. Имам Ахьмадан мазхӀабехь еана иштта риваят. Фатихьа доьшу цо, сурат доьшу цо, цул тӀаьхьа жимма хан йоккху цунна, масалан, рукуӀе ца воьдуш. То есть цхьа пауза лоцу-кх цо, иштта дукха ца лаьтта, пауза лоцу-кх цо. Иштта деана Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дукха хьадисашехь, иза цу агӀор. Цул тӀаьхьа сейчас очень актуально, как верующие ухтишки умудряются уже снять себя на видео, где замазано с глаз, муха, с глаз нижнюю часть лица, и это видео выставляют в группу у себя на статус. Можно ли им так себя снимать на видео? Дайте им. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Лелира зударш, интернет лелира, иза мел кхераме ду. Цунах хьадолуш долу беркат яр ду-кх. И йолуш цхьа видео тӀе йолий. За это нах вийча. ТӀаккха и эцу меттера дӀадолале, эрча яла йолла иза. И цул тӀаьхьа шен мненеш йийца йолла иза, цул тӀаьхьа боьрша нахана коча эхь йолла иза. Цул тӀаьхьа, хӀун цунах, мел долу доза хеда йолла иза. Иштта дӀадоьдуш ду иза. Цундела и зуда шен харш чуьра араяьккхинчул тӀаьхьа цунна хила дезаш дерг, цунна хуьлуш дерг ду иза. ХӀунда аьлча иза Дала иштта кхоьллина ю иза. Дала иштта кхоьллина ю иза, эхье а йолуш кхоьллина ю Дала зуда. И эхь цуьнгара дӀадолу-кх, масалан. И эхь цуьнгара дӀадаьлча, иза эрча йолу иза. ТӀаккха боьрша стагел тӀех йолу иза. Цундела и хӀуманаш лардан дезаш ду уьш. Тахана хӀума а ма дац, кхузахь хьарам хӀума дац, ас деш дерг, со сайн рицкъ доккхуш ма юй. Тахана, масалан, ахьа тахана, масалан, цхьа олакх, масалан, ягӀа а ягӀана, цхьа ерзан яьлла, лаппарз яьлла, видеош долу дуьнен миллион, 2 миллион просмотр йолуш, видеош чукхуьйсуш Ӏаш йолу зудчуьнга тахана случайно цхьа ца ховш, цхьаммо ваха а вахана, цхьана видеоредактор ву хьан видео тӀе гӀоттехь, иза цунна хьехам бечахь. У, шен зуда хӀунда хӀоттийна, шен йиша хӀунда хӀоттийна, замазана а йолуш, цхьа хӀума гуш а доцуш цигахь, цуьнан силуэт бен. Хьан бохур бу хьуна, боьрша а хили, къонахий а хили, гиний хьуна. Сан зуда гӀоттор яра, хӀунда яхь диниг дийр дара, ас дара, важа дара аьлла. А тӀаккха ахь чу йитта, ахь хьайн зудчун аккаунт дӀа ма къовлийтина, ас дӀайоккху хьуна видео аьлча, тхо рицкъ доккхуш ду. Тхо ца дича ма ца доли, тхан кредит эцна квартираш ю, цхьа хӀунда яхь диниг ду олий, белха буьйла. Цундела ша боьрша воцург, ша боьрша воций хууш, Ӏад Ӏа веза. ТӀаккха тахана и боьрша боцуш болу, и ца хаьа суна цара хӀун ала еза. ТӀаккха и хӀуманаш тахана яьржан дера, и хеча лелош хӀуманаш тахана яьржан дера, тахана вай хьал иштта тиша ду вай тахана. Цундела цаьрга шайн зудчунна а дола ца дала, цу зудчух кхийра уьш. Шайн йишина а дола ца дала, шайн нанна а дола ца дала, шайн йоӀана а дола ца дала. ТӀаккха тахана и хӀора а, и эрча а яьлла, парз яьлла, и лелаш болу блогерш бац тахана, масалан, массарна, массо а агӀор зелёный дӀа а елла лелаш болу блогерш. Церан чохь цхьа нах бан ма буй, боцуш хила ма ца хуьлий. Вай массарна ма хаьа вай тахана, цхьа сигалара чу дистина ма дац и вай. Ткъа цо, и нохчи йоӀ ю иза, уггар хьалха вай сий ду иза. Вай дукха езаш дуьйцуш ду иза. И цунна долу дуьненна хьалха Ӏарбоша, ца Ӏарбоша, цхьа разный комментарийш язйо, цу чу и цхьа ирча мел ду хӀуманаш дуьйцуш. И цаьрга и ца дийцийта, церан сий тӀе ца кхийдийта дуьйцуш ма дуй вай, ваьш дийцича гӀоли ма дай вай, нехан наха дуьйцучул а иза, масалан. Тахана ас сагатдича гӀоли ма дуй, сан йиша, нехан наха сан йиша сагатдечул а, сан йишана сагатдечул а. Цара-м са ца гатдо шуна царна. Царна муххале самукъа долу, нохчий иштта лаппарца бевлла, арабевлла лелаш болуш дуй. Ткъа цундела тахана и цу чохь цуьнан ваша а ву, иза а нохчи ву, цуьнан да ву, цуьнан кӀант ву, цуьнан цӀийнда ву муххале. Уггар ирча дерг хӀун ду хаьий шуна, цӀийнда тӀаьхьа а ваьлла, и видео снимать деш лелачу хенахь ду уггар ирча дерг, шен блогер зудчун дуй. Цундела тахана цхьа чӀогӀа цхьа боьха лазар ду-кх иза. Аш тидам бинехь, вайна юкъахь санна, и цхьаннахь даьржа а даьржиний те аьлла. Керстанахана уже цхьа дицделла хӀума ду-кх иза, модера дӀадаьлла уже, гиний хьуна. Вай леш бу-кх цу тӀехь, каждый второй курсаш, хӀун яхь динг, мастерш, фастерш чекхйохуша, блогер хилархьама дуй. Цунах дозаллаш деш, хьан маса подписчик ву бохуш дуй. Цунаха вай тахана вай ваьш, вай доьзалш тӀехь, вай йижарш тӀехь, вай лелош долу хӀуманна тӀехь вай Ӏуналла ца дахьа, тахана наха а баьхкина, вайх къинхетам бийр бац шуна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله. Так, السلام عليكم ورحمة الله. В исламе до скольки лет считается? Так. Зудчун ламаза, ой, хӀун дан хоьттуш ца аса, зудчун ламаз маса шо кхаьчча дугӀу бах динехь. Динехь цунна гӀоттина зама яц, тӀаккха я долуш зама яц цунна, я цунна ламаз долуш зама а яц цунна, я дӀадерзош иза чекхдолуш зама а яц. ТӀаккха, масала, дукхачу хьолахьа хуьлуш дерг вайн ма хаара, 15-ра валарца зудчун ламаз догӀу ду. Иза, масалан, 50 шаре яла йолаелча, цхьаверг тӀех йолуш хуьлу, цхьаверг тӀех ца йолуш, жайнехь ма хьахдарий. Оцу заман чохьа зудчунна иза, и лазар дӀадолуш ду. والله أعلم. Так, Аллаху гуш. بارك الله فيك. Алла реза хуьлийла шуна. جزاكم الله خيرا. Дика дешнаш яздеш болчарна массарна. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Криперс. Алла реза хуьлийла, Дала сагӀа дойла. Ахь аьлларг мел дерг, جزاك الله خيرا. Дала дикан терзан тӀехь карадойла хьуна иза. Так, цхьа чӀогӀа лазаме долу хаттар дара сан боху, вай Нохчийчохь чӀогӀа даьржина ду иза боху, квартирах лаьцна. Дийцам рассрочку оьцуш йолу, уьш хьарам юй, елахь хӀунда ю бух балош? Массо кепара и цӀераш йохуш. Уьш йохка гӀерташ, къахьоьгуш бу цхьацца болу Ӏилма Ӏамош болу нах магош ю бах, и, масалан, и йина ялаза гӀишло, и йина ял ца хилар, бен кхин цхьа а бахьана дацахь мегаш ду олуш хезнера суна. Баккхо, багӀам. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ша рассрочка Делан дозанаш ларош хилчхьана мегаш ю вайн ма хаарий. Делан дозанаш магош хилчхьана. Цу юкъахьа, оцу коьрта массо меттехьа цхьа галйовлуш йолу условиш эр ду-кх вай, лар ца еш долу хӀуманаш. Иза цунна итоговый мах буй, цунна мах билгал хилар, и мел хӀуъа хуьлахь, мел ях лохь, яц лохь. Масала, ахь контракт яздинчул тӀаьхьа цунах миллион дуьйгӀи, всё, и миллион хир долуш цунна мах. Цул тӀаьхьа хьуна гӀуда ца деттар, оцу юкъахь хьо хьевеллехь, тӀаьхьа хьа ца даллуш диснехь, я, масалан, и квартира дӀайорка езаш хилахь, я юхаелла езаш хилахь, и гӀудаш ца деттар оцу сагана тӀе. И шарахьа тӀехьийзош проценташ ца хилар, масалан, годовой проценташ ца хилар. И кхо хӀума ду коьртаг лардан дезаш дерг. ТӀаккха и кхо хӀума лардичхьана, тӀаккха цу юкъахь банкаш хоийла шуна, цу юкъахь банк хулахьа, иза хьанал хуьлийла дац шуна. ХӀунда аьлча банко шен условиш толкать йо рассрочка юкъахь. ХӀинца вай тахана цӀахь даьржина ду-кх и, частный гулина-кх и тема, масалан, и рассрочка туда-сюда. Дика ду иза цхьана агӀор. Иза цхьа декхар санна, масалан, ахь цхьа йиллан хӀума йоркар ма дуй и саган. Машен хуьлийла, телефон хуьлийла, квартира хуьлийла, башхалла яц иза. Цунна дозанаш лардича хьарам хьанал лардичхьани, тӀаккха и цӀахь даьржина долу, нийса ца лелош долу хӀума хӀун ду, кхин кхаа саго и хӀума леладар ду. Кхаа саго. Масалан, машен эца лууш верг хуьлу, и юргаш верг хуьлу, ткъа и ахча латтош верг хуьлу. Эца луучуьнгахь ахча ца хуьлу, цундела окхо ахча дӀало, окхо машен хьаоьцу, окхо машен дӀаюргу. И кхо саг цу юкъахь хуьлу, и кхо саг цу юкъахь хилча, иза мегаш ца хуьлу. Кхетий шу? И дог ца дохуша, иза нийса дан дог ца дохуша, наха риба юкъа лела. ТӀаккха цундела и машен, масалан, эца лууш верг вуй, эца лууш верг. Цо, масалан, окхуьнга олу ахча долчуьнга. Иштта яра ахь машен эцча, ас хьоьгара хьаоьцур яра олий. ТӀаккха цо ваха а вахана, и машен хьаэца езаш ю шуна. И машен цо хьаэцчул тӀаьхьа окхунна хьайорка езаш ю цо иза отдельно. То есть юкъера яра дӀавала везаш ву вообще. Цо окху шинна юкъахь иза хила везаш вац. Иштта нийса дича нийса хуьлу иза. А иза хӀума ца леладо, туькан чу дӀа а вахана, саг ваххаийта дог ца догӀу. Шен векал ваххаван дог ца догӀу. ДӀа а гӀо чуьра хьаэца, цул тӀаьхьа суна хьалур ду ахь, олу, масалан. Цуьнга ахча хьалой, дӀавохуьйту телефон эца лууш верг вуй, дог ца догӀуш леладо. И хӀума мегаш дац, иза хьарам ду и хӀуманаш. Цундела Делан дозанаш лара а деш, иза хьанал лелош хилча мегар дара иза. Хьанал лелош хилча мегар дара, и хӀуманаш лардан деза шуна. ТӀаккха, масалан, гӀишло хьалъяла я эца мега аьлча, тахана, масалан, мах хьалхох дӀабалар ду иза. Тахана гӀишло муха хир ю хууш, проект йолуш, массо а квадрат йолуш, массо а куц долуша, цо хьуна хьалъеш иза хилча, ахьа ахча наперёд дӀа муха лур дара ахь стройкан. И ду-кх и цигахь цхьа, иза оцу хӀуманна тӀе локхий галдала хӀума а дац цигахь. Валлаху аӀлам. А оьцучуьнга хӀун ю ца хууш, цуьнан описание йоцуш, квадрат мел ю ца хууш, конечно, ахча дӀаделча мегар дац иза. ГӀурбан буьйш болу уьстагӀ бен ца буьйш, и ахча Палестине дӀадахьийта меги боху, гӀурбан дийнарг хир вуй сох. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ГӀурба дийнарг хир вац хьуна хьо. ГӀурба де дезаш ду, Палестине ахча дахьийтар ша ду, гӀурба де ша ду. Палестинехь гӀурба де ахча дахьийта, масалан, мел ду цигахь, 350 доллар жима дукха ду цигахь, кхечу нах чул а. Но иза долуш ма дуй, иза аьтту болуш бу, цига дӀа а дахьийти. Цигахь бейта уьстагӀ, масалан. Иза тӀаккха хьан гӀурба динчу санна хир ву хьо, Палестин ахӀлунна сагӀа делча санна хир ву хьо. Валлаху аӀлам. Сайд-Ӏали. ХӀинца тӀехь цхьа мода яьлла хӀинца, и масийтта тӀехӀоттавелла со, иза ролик шо хьехам беш. И хьал цхьа ухуш волу стаг хилар цу раззвони хӀоттавеза. Даиман вовшах сацош. ХӀинца и дӀа а ваьккхина, хӀинца цхьа мелодиш яц, и шитте билбелла нах. И цхьа хӀиттарен деш ду те, кхетам боцуш деш ду те, иштта цхьа насихьат деш дика дара. Сен тӀе гӀиттош ю бара ахи? Бусалба дин хьехам бац, беш болу шайх волу, и волу. Бусалба дин и беш болу хьехам на фон хӀинца уже мелодиш хӀитто ву белла. Иза. Вайга дӀа ца яккхала, звук дӀаяьккхича беш болу хьехам ца иза. Дела, иза хьалха цхьа нашид хӀитто бохуш, Ӏамаш леладора цунна, муха дича даже нашид гӀоттича, цу новкъарло юра цо, хьехаме ладугӀу. Иза ухуш волу стаг хилар цара. Хилар цхьа массо а, да, ухуш волу стаг хилар, да. ТӀаккха ша и мелоди цу юкъе гӀотто йиш яц, и мелоди гӀоттича, иза хьарам хьанала ши вовшах эдар хир ду иза, масалан. ТӀаккха Къуръан тӀе цо, масалан, эшар гӀоттича, муха хир яра иза, масалан? Пайда дерг, хьарам дерг вовшах тоьхча. Иштта ду-кх цо лелош дерг. Цундела и музыкаш хӀитто мегаш дац хьехамаш тӀе. ТӀаккха пайда дерг, и нахе пайда эцийта дан деза, я Ӏад Ӏа веза хӀума ца деш. Окху YouTube чохь со хезаш вацара, цхьа суна лаьттача ю сайра. Ну, хезаш вуй со. Так, бисмиллах. Так, бисмиллах. Хезаш ву бах. Так, бисмиллах. ГӀурбан буьйш болу уьстагӀ та. Иза элира вай тӀаккха, кхин цхьа ирча хӀума ду чӀогӀа яьржина, иза конкурс ю бохуш, билеташ оьцуш. Юкъе хӀума йохка билеташ мах, 100 туьма хӀоттадой, царах мегаш ду, мегаш дерг муьлха ду. Муха конкурс хӀоттайо боху, билеташ оьцуш, юкъе хӀумаш йохки, билети мах, 100 туьма хӀоттабой. Делахь и конкурс схьаерша, и цигахьа ас тидам бина. Ассаламу алейкум, итт хаваш Фатхьи. Хьийза хӀунда ву аш бо? Ма вахийта иза шайна оьгӀазга. Мичахь ву? ОьгӀазга вахийта йиш йолуш вац Фатхьи. Ассаламу алейкум, Абу Халид. Так, жоп лур ду, иншалла, биъна нохчи. Так. Ассаламу алейкум. Удалённо как можно жениться? Бо девушка в Чечне, парень в Европе. Бо. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Удалённо, масалан, оцу кӀанто шен цӀахь шен саг векал гӀоттавина, шен саг векал гӀоттавина, масалан, шен хуьлийла, шен да хуьлийла иза, масалан, я шен доттагӀа хуьлийла иза, векал гӀоттавина, шена меттана выступать дан векал гӀоттавичхьана, цара никахь дан йиш йолуш ду-кх. Иштта дан йиш ю цхьаъ удалённо. Цо телефон тоьа, ас хьо векал гӀоттавина, сайн никахь дӀадерзадо олий, масалан. Ткъа цунна меттана цо и къобалдийр ду-кх, и никахь дуй, къобалдийр ду цо. И ша и непосредственно процесс юкъахь. Цунна меттана. Я, масалан, телефон тоьхна, дехьа-сехьа тешанаш болуша, ша оцу кӀант, я оцу молло цхьа, цу юкъахь лелаш волу саго, кӀант волчохь хуьлийла иза, я да волчохь хуьлийла иза, цо телефон дӀа а тоьхна, иштта пурба хьаэца йиш йолуш ду, цигахь галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Цунна и ша и бехкамаш кхочуш хилчхьана цигахь дан йиш йолуш ду-кх и никахь. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сан нана гӀурба деш ю. Со сайн доьзал болуша ву, цо дечун юкъе кхочий со гӀурбан? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Цо хьо лелош вацахьа, я хьо цунна чоьте Ӏаш вацахьа, хьо хьай Ӏаш валехьа, иза цо шена гӀурба дийр ду, ша Ӏаш елахь иза, масалан. Ахь лелош иза яцахь. Ахьа хьайн доьзал тӀера гӀурба дийр ду. Валлаху аӀлам. Суна. Так. Деха хаттарш Ӏадуьту ас. Жоп лахьара хьан дагахь Алла. Амма ца тийсаман тӀекхача хьоьга хьекъал я ницкъ. Так. Ира хаттарш нохчийн маттахь яздечул гӀазкхийн маттахь яздеш, атта хир дара шуна, гӀалаташ хилча деша ца лоьш. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Шен хозяйка ламаз деш яц, де аьлча ца дало шега бохуш. Цхьа лелийна боху. Цхьамма цхьа лелийна боху, хӀун дан деза цу хьолахь? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ламаз муха дича дан дезаш ду. Ламаз ца дан йиш яц. Ламаз ца дан йиш яц цхьанна агӀор. Ткъа цундела ламаз бусулба стеган фарз ду. ТӀаккха и ламаз деш яцахь, ламазе яло еза, яцахь, шен цӀа яхийта еза. Валлаху аӀлам. У меня долги, могу ли я гӀурба делать? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ГӀурба тӀехьа-м дац хьуна цхьа, хьо цхьа хала валлуш валехь, масалан. Хьуна гӀуьртина лаьтташ декхарш дацахьа, гӀурба дан йиш йолуш ву хьо. ГӀуьртина лаьтташ декхар далехь, я декхар дӀаделча гӀурба дича аьлча, гӀурба дар гӀоли ду, декхар дӀадалар гӀоли ду. Декхар дӀадалар гӀоли ду. ХӀунда аьлча декхар дезагӀа ду иза. ХӀунда аьлча гӀурба хьан аьтту хилча бен хьуна тӀедужуш дац иза, валлаху аӀлам. Цхьана гергарчу зудчо мичара яьлла ца хууш, куьг тӀе Ӏаржа йолуш цхьа хьокх гучуяьлла, хӀуъ дича дӀа ца яьлла-кх и хьокх. Жима хан яьлла, юха хан яьлла, и хьокх дӀаяьллачул тӀаьхьа цхьацца ламазе хӀумаш оттаделла хилла цунна. Цхьаммо сихьр дина хила там буй, делахь иза хам ца хаьа, иза иштта хуур дац иза, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух, талла ца теллича. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. СекъӀад, сан цӀе СайдӀали ю хьуна. СайдӀали, кхуза хаттар дара сан. Масала, чохь охьатесна боккха боза бац. Оцунна бере нажасер ду кху цхьа бере боьхалла. ТӀаьхьа кхелах цунна, тӀаккха боккха боза ша бег боллу цу ламазан боьхаллаш буй. Баракаллаху фик. Ша и ламаз, и, масалан, и бере хьатта я бере боьхалла кхетта йолу меттиг ю, и меттиг ю боьхе, кхидӀа йолуш йолу меттига цӀена хуьлуш. Ша мел болу куза бехк беш бац цо. И хьан корта тухуш йолу меттехь боьхалла ца хилчхьана цу тӀехь ламаз дан йиш йолуш ву. Ткъа цо, масалан, и боьхалла кхетта хилча, иза, масалан, салфетка хьаькхна, масалан, хьан гуш йолу хӀума, хьожа а цунна, след а цунна дӀаеккхичхьана, иза ламазан цӀена хуьлуш бу. Цо мел бу куза илла-билла бехк ца бо цо, И вай ма хаари, хьагуш йолла, боьхал дӀаеккхичхьана, цунна лар дӀаеккхичхьана, цунна хьожа дӀаяьлчхьана, иза цӀена лоруш бу, иза битта ца биттича а боху вай. Битта ца биттича. Амма, масалан, бух боккха вуза бу, кхуза углехь цхьанхьа цхьаъ дина цо, масалан, тӀе хьаттоьгӀна цо. ТӀаккха укх дехьа муьлхачу меттехь ламаз дан йиш йолуш ву хьо. Аллаху аӀлам. Так, кхин оцу продолжение к этому, кхин дара сайн. Со арахь, масала, со арахь нисвеш са. Вали, окха цхьа некъа ца уьйраш. Эцу ламазан бух таса хӀума аса иза хьаэцна хилча, оцу декъа латта тӀехь ламаз дан мегаш дац. Дер ду. Бетон тӀехь хуьлу я учахь хуьлу цхьана учреждени чохь. Да, цхьа шеко яц, جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза шена сийлахьчу АллахӀ Дала цӀана а дина, хаза дина, хьаделла ду яра латта аьлла. Вай умматана латта ламазан цӀана дина ду АллахӀ Дала. Вай хьалха дӀабаханчарна мегаш ца хиллехь а, вай умматана муьлххачу меттехь кху дуьнен тӀехь дӀа а гӀуьттина, цига тӀехь хӀуъ леллехь, хӀуъ хиллехь, хьуна хьагуш боьхал яцахь, хьагуш боьхал яцахь, хьо оцу метте дӀа а гӀуьттина ламаз дан йиш йолуш ву. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Где можно правильно изучить сифаты Всевышнего Аллаха? Также не могли бы разъяснить их? Много так, разногласий. Ассаламу алейкум. Вежарий, ссылка для спикеров. Я теж по Telegram зависим. Да, аркъуша боху, микрофон летта ца хилча, хаза ца хеза шена баха. ХӀинца ма жа вай эфир дӀаяьлла, хан уже дӀаяьлла вай эфир. Я последний са ши-кхо хаттар дӀадоьшу. Ассаламу алейкум, спикер, я теж так, так, шахадат. Нийса муха ду, ашхаду ал ду, я ашхаду ан ла илаха ду. Ну, ашхаду ан ла илаха, ан ла илаха. Иза таджвид цанин деш иштта нийса хуьлу иза. А ашхаду ан ла илаха алахьа, маьӀна цу хуьйцуш дац хьуна. Я цунна галдугӀуш цхьа хӀума дац хьуна. Амма таджвид цани Ӏарбоша ма дешар дешча, ашхаду ан ла илаха, лам цани дешча, гӀоли хир ду, валлаху аӀлам. Хаттар дара сан, дайте вешо через СМС зуда йитича, и зуда йитлуш юй, долар йоли иза аьлла, чисто СМС чухула. Цо ният долуш аьлла хиллехь, язйина долуш долу хӀума ният деза олу Ӏеламнаха. Цо ният долуша, цо йита ният долуш, цо иза, масалан, язйина цуьнга СМС. Цуьнга дӀакхаьччахь, ца кхаьччахь а, цо иза язйина, цо иза дӀаяхьийтинчул тӀаьхьа дуьйна дахьа, иза йитан лоруш ю. Валлаху аӀлам, цо ният долуш язйина хиллехь. Ассаламу алейкум, та имам Шамиль герой вац, слабость проявить, гӀазкхаша дац ца дин, цунна лий мегар дац олу. Делахь, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Суна бакъдерг са абсолютно тӀаьхьало йолуш хӀума ца хета суна, иза герой хилча, ца хилча, муха дийча тахана Делан некъа къа а хьегна, шега далуш дерг дан а дина, тахана сдаться деш, хӀула Делан Элчан сахьабаш дина сдаться, масалан, цхьаболчара. Ткъа уьш геройш болчу дӀа ца бевлла, я Делан Элчан ца бевлла, я Делан Элчан сахьабашна а ца бевлла, масалан. Иша Ӏасими хилла йолу жамаӀат. Ӏасим ибн Сабит вара мел чухсо иза. ТӀаккха Делан Элчанна бахийтина хилла болу, масалан. ТӀаккха тахана Делан некъа къа а хьегна, цу муххале а, цу хьокъехь дерг цхьа муха дийча а тахана цхьа билггал къеган ма дац иза вай тарих, оцу Делан мостагӀаша, муьжгаша, тахана и дӀахьулйина цара, ягийна цара, цхьа жайна ца дитина вайн, цхьа хӀума ца йитина, цара аьлларг бен вайна хууш хӀума дац. Цигахь лелларг вай, масалан, элира бахарший доцург, вайна хууш хӀума дац, цундела и хӀума цхьа кега а ца деш, дуса а ца деш, иза Ӏаддитачу гӀоли дара ша ма дара, валлаху аӀлам. ХӀайтина йо, кху цхьа берш ца хууш са бехк ма биллахь бо. ХӀайтина, так, аха. Хьоьца цхьалха зӀене вала лууш вара со бо, вала мегар, мегар дона хе. Сайд Ӏали аьлла йолу канал тӀера йолуш бот чу язйина секхьа. Цига чохь са. АллахӀ реза хуьлийла шуна, баракаллаху фикум, джазакумуллаху хайран. Кху тӀехь вай, иншаллахӀ, тоам бийр вай цхьа сахьт. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. YouTube чохь хезаш вац меттанца, ваций? ХӀума боху.